Na so wẹ na khuẹ. No going out, no coming in. Ma wa wa. Wa rhie evbare, wa wan mẹ, isa khuọ wa wa nẹ ye evba. Wa rinmwian mwẹ o, no begging. Ya kha uwa wẹ, ma na khọ ku Biafra. Ma, ọ khọ ku Biafra. Ẹghẹ Biafra biẹlẹ uwa nia. A ma biẹlẹ uwa. Ma na wa khọ ku Biafra. Vbe ẹvbo na, ma khọ ku Biafra. Ma wa khọ ku Ojukwu vbe Ẹdo na. Now, emwa wa khian wa ye. Ka to akota na, ya so wẹ na khuẹ fio. In the morning fio, ẹ khian rran wa. Baba la nia, ma i wẹ do vbe la. La, i wẹ do vbe. Wa kpere ke yọ vbe rọ, wa kpe blues. Baba la o. Baba la o. Baba la o. Wa siri tu ladian ma lasẹ. Wa lare o, wa gua suẹn ọmwa. Ah, uwa rua o. Ọ be sẹ wa mudia rode, wa na gberra viọ. Ibere vbe uyinmwẹ ma gba ne uwa yeye. Wa gua suẹn ọmwa, ma koko uwa sẹ. Ivie. Ẹsẹ ye iran re. Wa si iran re. Wẹ ma bẹghe vbene iran eva ye. Iran ye vbe saka. Gbagan. Wẹ bẹghe ọmwa ne ọ guan. Rhunmwuda mẹ ye ya yo, ye ya yo, mẹ ma bẹghe ọmwa ọkpa. Ah? My sister. Wa ya ghe. I don't see anybody. Ah, spirit wey go my level na. Well, ma bẹghe ọmwa ọkpa o. Ah? Te uwa eva mwẹ nẹ. Ẹvbo ghe uwa ma gba. Ọ be yan eva ye. Yeah, see. Osanobua deba punish unu wẹ ni. Unu wẹ ni na yan mwẹ dan na ti fua ni. Na ro gu gba. Ah, mad. Mẹ. No egugua. Iran eva ne ọ tie ọmwa saka ne giẹ. Wa ghe gbe uwa fo nẹ. Dede ne uwẹ i ghe gbe uwa sẹ ne ọ wa ta. Davbe ukpọbia o. Ghe iran, ghe iran, ghe iran, ghe iran, ghe iran. Avbe government rre ya, iran gualọ vbene iran khian ya kie ọre Lassa fever. Iran ma ghe uwa gu ima rre ẹvbo na, avbe ukpọbia, wa ọre emwa ne ọ generate the Lassa fever. Ukpẹ wọkọ. Ẹfe, eh? Mẹ ghe ta. Ọtan, ẹ Lassa fever, ẹzẹ yẹn. Ẹfe. Are o, wẹ i wa sẹtin de igho fi gbọn ladian, wa na wa mwẹ obi uwa fọfua. Wa zagha, Lassa fever. Wẹ ba wa zuwa. Erha ọvbehe yọ kẹ gua fẹfẹfẹ. Wẹ na fẹfẹ kẹ. Gbagam. Wa gbe o. All new generation. Yes. Yakpa, iye ne gu uwa, ya ne gu uwa, wa ẹ. Digwewa. Digwewa. Guy, vbene wa hu uwa na, ko wa suẹn aro frog jump. Dige, so, ma ṣe wẹ. Wa dida, egbe wa dida. Wa dida. Wa dida. Egbe wa. Wa dida. Wa dida. Wa godo. Iwẹ ne uwẹ godo te miẹn kun vbe kua vbe vbọ nian kua. Wẹ godo. Gian, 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 gian. Wẹ na na mu ebuluku. Ebuluku je mu gba. I ma si wẹ, uwẹ. Okay. La, la. Wẹ, isa wẹ. Wẹ a dida, dẹgbe wẹ a dida. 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 Ya wẹ ne ma sẹ na, ọ wẹ Lassa fever. E generation wẹ Lassa fever. ọre, Akpọnmwẹ Osaruwa vbe owa. I wẹ ne I wa tama wẹ, avbe asaka eva ni ne ọ do gha miẹn wẹ, khama iran ne iran dẹgbe la emwa, ẹdẹ ne iran la emwa, ẹdẹ ne iran la emwa, ya gbe ọkpọ wa vbe uwu iran eva. Forward, forward. Wẹ na wa na, na you be senior for here. Wẹ na wa na, na wẹ ne iran la wa na. Forward. See, no be lie, I break your head o. Forward. Ọni wa sẹ, wa ko dọ ẹre. Gu iran guan, wa gu iran guan. Vbe ima dẹghe odugbo ban, ẹ wẹ ma mudia. The next thing, ẹ wẹ ma sa na ẹki. Wẹ na ko nonsense. Wa gu iran guan o, gu iran guan. Iran wẹ ne u gha sa mwẹ ẹki. Ọ wa na rhulẹ dee. Vbene ibiẹka ni kherhe sẹ, iran wẹ ne uwa sa mwẹ ẹki. De te uwa i mwẹ orhiọn bun, te uwa siẹn yan iran. Ọni wẹ a ta yọ. Jẹdo. Ọni ẹmwẹ ne uwẹ a ta yọ. Ọ ma, I tama wẹ nẹ, I tama wẹ nẹ, ẹdẹ ne iran dẹgbe la emwa, wa wẹ ko ya miẹn egbe vbe ore, eni iran la emwa. But what? Na you get this, sir? I tama wẹ nẹ. Na you get this, sir? I tama wẹ nẹ. Na you be senior. Ọ ka bọ da mwẹ kpọlọ mwẹ gbe, rhunmwuda ẹre ọ te biẹ mu. Ọ da mwẹ nẹ. Forward, wa yan wa na because you tall, because you tall. Wa yan wa na, are you senior for here? Are you a senior for this house? Because you tall. Forward. Ah. Because you yellow, I'll break your leg. Because you tall. Because you tall pass me. They go enter here. Iran rhie emwa na, me I see wetin happen. They go enter here. Forward. Wa do gbọdọ. No wa na do, wa do gbọdọ. You no go husband house. No see bed person talk to you say you no fine. Forward. Deborah, mẹ ma like ne ọ ghe rre ima ru o. I ma dede like ẹre yeye. Ah, mẹ vọ kpakpa wo, wa na wa degbe ya sa mọ vberre. I keke te uwẹ gualọ sẹ, eh? E te uwẹ gualọ sẹ. A ma rẹn vbe wọ ni vbe nana. Ọ wa rrie evbare. Rhunmwuda vbe imẹ wa jẹ ne egbe ya wa wẹ mẹ. Mẹ dede sẹtin. I sẹtin ọ vbe gbe mwẹ. Ọ vbe gbe mwẹ. Dorcas, wẹ wa relax. Wẹ relax, ọ mu wẹ a. Eh? Ọghe ọ kherhe ima mẹ, wẹ wa si ọnii a, ima handle ọnii. Evbare ọghẹe na, te ima khian rriọ ẹe, te ẹko khian gele gbe ima. Wẹ wa relax. Ma rrie evbare, unu a rrie evbare, unu a rrie evbare, vbe ẹgiẹ guan ọvbokhan, emwi a ru owa. Abi wẹ ma ghe rre ima ru owa, ọ wa rrie evbare. Gọe. Mẹ rẹ sẹtin o. Ọ kherhe ima, ọ mu evbare ye rre. Wẹ ghi complain, wẹ no relax. Ma dey in charge. Ẹmwata. Iyẹn emwi ne I khian ru, sikẹ dia wẹ tama. Dẹghe emwi ne ọ ma. Erha ma wa wẹ. Deborula, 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 the master planner. Oya, give it to me, give it to me. Ọga wẹ khin. Oh. Dokasira, Dokasira. Ẹhẹn, mẹ nọ. Dokasira the accountant. Na me be that. Ọshire, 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 ọshire. Kiso, wọ́n ṣe ṣe. Wa gbe o. Wẹ ma na ro wẹ ya ye lele. Ya ye lele. Ii, Oshiro, Oshiro, Oshiro. Uwẹ ji mẹ ku abi? Wa rrie oja. Ah! Ijo. Iya. Nene! Nene, nene, nene! Ima mi zẹ ni mu ye nẹ. Iye! Hey! Nene! Nene! Ye! Ine ya sa mi ne wẹ ni mu ye, ni sa ize ni mu ye rẹ. Eh, Deborah no wa rẹ. Ọwọ Oshiro, Oshiro, Oshiro. Ine wẹ ni ru lelele. Ine wẹ ni lele ya gualọ ji. Ike wa rẹ mi zẹlẹ, mi zẹlẹ, mi zẹlẹ. Iye! Hey! Na biẹ kẹrẹ vbe ya rre. Nene, ya wa gbi ya wa vbe na. Hey! Na biẹ kẹrẹ vbe ya rre. Iye, ibiẹka na ghi iran fo ne owa na rẹ na. Iran eva ya igbokpa ya ru esu, igbokpa ya ru. Awa wa. Iran eva wa gbele ya ru esu. Iran eva gbele ya ru esu. Izẹlẹ vbo? Ayan mọ na gbele. Wẹ biẹ nọ a gbele a? Iwẹ te iran gbe iran kẹkan. Ẹn, ọ wa ma. Ya gbe iran ya ru esu. Wẹ ma na vbe ru ẹwẹn, mẹ gbe uwẹ bẹ iran. Izẹlẹ vbo? Nene! Deborah, mi vbe ya gu ẹre guan. Ọ khẹke ne a rrie. I hama ẹre wẹ ima rrie vbe ẹmwẹ na. U na da ti mwẹ. Mu ẹwẹ, wẹ dẹ, wa work. Wa work. Nwazi master planner of the game. Anything ne rhirhi a ta. A rrie, my sister. Erha vbe iyuẹ rhie okuo. U miẹn emwi mwẹ a? Ofevọ ne u biẹlẹ ni, ma miẹn iran o. Ẹ o, ẹdẹ miẹn, miẹn khama uwẹ na ma gẹdẹ wọn gbọla. Uwẹ rhie okuo a, koko okuo dee. Ọ ma kan ruẹ, u ma miẹn iran ni. Wa wa sẹ iran. Wa ya rhọnmwa ẹgbẹn ẹvbo na. Iba sẹ nian e, gọe, ọ ma vbiẹ ne odobọ wan ya si. Dogun gbe ẹn, a viọ wẹ da rre o. Ghẹ esu, ẹ wẹ va khin. Esu ne ọ ka ghele, ẹ wẹ va khin. So, wa na wa ti wa di, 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 di. Izọrẹ rre ni wa le ye pot, wa na wa ya gbọmwẹ le ya fo. Ghẹ, ine ni hia tama uwa. Osanobua hia fo ni wa, wa miẹn. Wa. Osanobua hia vbe bọ yin uwẹ. Eh? Vbọ sẹ ma hia na rhie evbare ne ọ rre owa ya fo? Vbene u na rhie evbare ne ima vbe owa na, do a sa mẹ rre, do a rrie ugbo ya fi erhan rre, ọnii ọkpa sẹ ọghuẹ vbe owa na. Hi, he, ọ vbe gie o. Ẹ o, lare o. Iran hama wẹ wẹ ọ dobọ mwẹ ye a? Erha uwẹ wẹ ne irẹn rhie evbare ne uwa. Ọ wẹ ne irẹn rhie evbare ne uwa rhunmwuda unu uwa ma, uwa kẹkẹ, wa na vbe obọ. Ọ wẹ ne irẹn rhie ne uwa. Ẹmwẹ mwẹ nọ a? Lare, uyinmwẹ gbe. Ẹ te uyinmwẹ wa gbe. Wẹ mwẹ uyinmwẹ, ma mwẹ uyinmwẹ. Ọ ma gha ọkpa vberriọ ni. U rhọvbe mwẹ. Wẹ ni stupid nuẹn. Wa rẹn ma miẹn. Hey! So wa rre? Iyivbi. So wa eva na mwẹ mind ne uwa rhie egbe ya die owa na after wa rhie evbare ọghe imẹ nẹ, abi? Vbe nẹ mwẹ. Vbe, u bẹghe kini ruẹ do, I wa le pot iran na rhie ego, iran na ya miẹn kue rhia ẹre, I zẹ vbe ya fo. Hey! Baba, na na goi, ẹ de gui, wẹ wa relax, eh? Wẹ gui. Igho ya, wẹ rhie ne ọvbokhan wẹ ne ọ ya le nene evbare. Wẹ khama ima, ma mu egbe, we are capable. Ne ima khian ya pay yọ, ne ima khian sa nian, te igho nọ khin. Eni igho nọ, baba. Happy. Capable. 500 naira ne egbe ọkhọe. Ẹ ya le evbare ni. La, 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 ni sẹ. Ẹ de 500 naira. 700 naira. Rhunmwuda mẹ rhie 200 naira imẹ ba, ọ na gha 700. Wẹ ne I ya rhie mwẹ obọ. Wẹ yi mẹ sunu mẹ 200 naira. Ya, ẹ ti ya dẹn yọ. Ọ khama wẹ 700 naira nọ wa rhie mẹ. Ọma, ọma. 700 naira kẹkan. Mama broke nian. We are not broke niggas. Mama broke. Baba, ọghe ni wo water na wo wa. Ẹ ha te do wa ma kẹ mẹ sister kẹ. Ma kẹ 700 naira ma, in fact, ma vbe add there because mẹ broke girls. Ma vbe go accountant, rhie igho ni yan. 1000 naira. Hey. 300 naira kẹ ya. Why I dey gbeshi? Uwa na mi igho. Mama broke it, baba. Uwa na mi igho. Wa sa nẹ, wa rẹn. Ẹsu wa. Ọ wa da vbe iye uwa na rere. De te iye uwa te rre agbọn nian, ọ do gha wẹ emọ ne irẹn biẹ ghi iran useless for. Iya, ẹ wọ mẹ ko ni. Eke ma na mi igho ma te important. So, ma ri uwa uwa. Deborah, wa na mi. Ẹ yẹn ta na, wọ ma dey important. Wọ ma dey important. So, ma sa nẹ. Wa khian. Baba. Ma rhie igho nuẹn nẹ. Ọvbokhan wẹ nọ dẹ egbe lele. Nọ ne ba mama o. Nọ ne ba re. Akpọ kpuwa. Ah? Abi akpọ kpuwa. Wa rhie ọkọ rhie uwan mẹ. Dẹ. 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 Iran. Wẹ iwẹ ni hoho a na nian nọ, mẹ si iran na gbe iran vbe agbọn, igho ni vbe ya le vbe a sa, wẹ si iran na vbe rhie mẹ. Mẹ gha yu, I rhie vbe ugbẹn ya da nẹ, I dẹ inu na fry gba, mẹ ya wẹ vbe ota. I wa sẹsẹ. De vbe ne imẹ gha ghi re vbiẹ? Enu a re vbiẹ. A ma nọ ghi tin. Fian vbọ? Iye mọmọ Gaddafi. Iye mọmọ Gaddafi. Ọ ma, ne I na ye guẹ talọ nọ. Mẹ ru ne imẹ ya relax vbe owa. U le evbare? Ọ ma rhie 2 eshi mẹ wẹ. Iye 2 eshi. Ke sky wo sky. Ya rhie 850 nuẹn. Okay, the one, man, one. Sky wo. Sky. Sky rre so. Ẹse, ẹ wẹ ne ima ye khian rẹ? Ma hẹ ru. Ayi, ma miẹn avbe ọse ima, ma wa si iran koko, ma lele, ma ya koko gbe iran. Ẹghẹ nii, iran ma wẹ iran wegbe. Ẹghẹ nii, wa ke iran gbe ima bu. China! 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 Somebody die here! China! Somebody die here! Somebody die here! Why are you wearing the kind of stuff? Somebody die here! Vbe ọ lọghọ suọ na? Ẹgẹgẹ kpẹkẹ ni yẹrẹ. Ni mẹ kpa da wẹ rre. Why are you wearing the kind of stuff? China! Turn to the night. I go. Somebody will die here. Somebody will die for this village. For what? What the hell? Somebody will die here. Why are you wearing the kind of stuff? China! For what? You dey look me like that? For what? The grace. Got yellow put for, got tall, got yellow put for ass. Black first, make you see wetin we wan be. The grace. China, somebody will die here. Somebody will die here. Somebody will die here. For what? Somebody will die here. For what? Uyi na wa mu emwi biẹ ke ikhuo na ye unu ẹ. Ikhuo ẹ. Ọ ma wẹ ọvbokhan khian ya khin. Ọvbokhan khian ya khin o. Unu iran ye. Iran danmwẹ. Iran danmwẹ. Iran danmwẹ vbe. Ọ ta piapia. Ẹ ya ghe ne iran re. Wọ́n ní wẹ̀. Ẹ, uyi na, egbe ma wọ wẹ. Ima ṣe yi wọn ko bi ji. Iṣu ọbiọ. Awa. Wẹ. Wa gbe. Taboyo. Ye, kini ya ye? Ebe wa di school. Ebe wa ya di school. Ebe wa ya di school. Ina. Emọ dan, ọna ma plaster. Nian. Stop it. Baba! Shh, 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 shh. No, go ahead. Continue. Ọyẹnmwẹ, ọyẹnmwẹ. Ẹtin Osanobua vbe ẹtin ni enikaro ne ọ rre ẹvbo na, ọ khian suẹ yo suẹ rre. Isẹ. Wẹ ke, wẹ emwi ne ọ si ẹre ne uwẹ na rhie ehe ne u ye na na. A de wẹ. Kakabọ. Mẹ vbe họn sẹrriọ wẹẹ, eke ne uwẹ rhie na na, avbe iran ni sele emwi gua ne iran tie Boko Haram. Iran wẹ evba ni, iran wẹ idun iran wa, iran wa khin evba ni, iran ye vbene a ghe dọn. Uwẹ vbene a ya rrie owẹ ye otọ. Uhẹn mwẹ ne I tama ruẹ na. Baba, wẹ si. Irẹn emwi ne ọ si ẹre ne I na kpa uwa rre, ena wẹ ye Kennedy na. I khian vbe ye ekhue vbe ya wọn ẹvbo ne imẹ ke rre, katekate, ẹgbẹe ne imẹ ke wa wọn, mẹ vbe ye ekhue mọ wọn. Mẹ ye uwẹ yi, ka vbe ye uwẹ ye ẹsẹse, wẹ ye ekhue vbe mu mẹ. Ma nene ọ ka avbe Boko Haram. Mẹ wa vbọ ni wẹ emwi ne kherhe, ọ wẹ wa ma gbọ ọmwa, ọ i sẹtin. A gha de vbọ miẹn wẹ uwẹ adesowa ghi iran, ẹ i mẹ la ẹtin khian vbe la. Rhunmwuda wẹ, ẹrinmwi ẹvbo na, kẹkẹ ẹrinmwi ẹgbẹe ne imẹ ke rre, iran khian su mwẹ yo, iran vbe su mwẹ rre. Mẹ ye uwẹ yi, wẹ hia vbe ye ekhue vbe mu imẹ. Uhẹn mwẹ ne I guan na na, u hia ye ekhue mu imẹ. Ẹ o, larre o. A ma wẹ Sokoto ẹvbo ne uwẹ rrie na. Ẹ i Sokoto, Kano nọ. Ẹhẹn, Iyaro Ajo. Zẹvbe ọmọ ovbi igho kherhe ne imẹ na. Wẹ vberriọ na nuẹn ne u ya degbe yi, u vbe lo ẹe vbene ọ sẹ. Kpaegbe ọmọ, kpaegbe ọmọ, kpaegbe ọmọ. Ẹ ọtẹn mwẹ nọ. Ọ, ọmọ ni azibaziba ikun. Iye ma na wẹ vbe iran na gbe iran, ọ vbe ya rre. Ọmọ. Baba, wẹ kere fi emwi ghe. Ọmọ. Iyare, iyare. Okhian wẹ sala o. Baba, baba o. Ọmọ. Tọ ẹmwẹ. Wẹ vbe, Osarriemẹ. U vbe rherhe rhie owa o. Rhunmwuda, ne u vbe le evba vbe a rrie ore. Uhẹn mwẹ ne I ta na. Ẹhẹn. Iyare wa yo. Iyare wa yo. Ọ wa tama mwẹ, ọmọ ne imẹ a guọghọ ke ne u ya dee. Ah, this is how gbelu wa vbe school. Forward, forward. Sẹ, Uyi, wẹ de gbe okhuo, Uyi, wẹ wa relax. No be lie o, I'll break person head, no be lie o. Uyi, u wa break person head, wẹ wa relax. Owẹ yan ghe Anthony, wẹ wa si ẹ, ma handle ẹ. Aunty, ọ ghi ma nọ. Official ma nọ nian, ma ọ de ni ma lẹ ẹre. Wẹ de gbe okhuo, wẹ wa relax. Forward, forward. Uji one. Ima wẹ ne ima ka do tama wẹ nẹ. Wẹ based on wẹ ọkpa kẹkan. Ọ wẹ vbe ima vbe ẹvbo na. Ọ wẹ vbe ima vbe ẹvbo na. Wẹ vbe ẹvbo na gbasẹ. Iran wẹ mẹ ma, wẹ ima stubborn gbe. E stubbornness ni, ọ wẹ wẹ vbe ima yi. Ọ ima wa wẹ mu wẹ. My paddy me, my riri. Uji one. Uji one. Yeah. Wẹ wa mu orhiọn uwẹ sotọ. Wẹ wẹ, emwi kẹkan, ẹ i ni khin, ni kherhe ni khin ne ima nian. You understand? Oh, well, why see me? No be lie o, I'll break your head o. Ma ẹ ti iran do lẹ. Wa gun e salọ. Wẹ zẹdẹ kpokpo egbe uwẹ. Afa. Evba ẹrọ a. Evba, evba. Evba. Evba ẹ ti rrọọ, but ma wọn kherhe rrọọ. Eh? I mu ẹmwẹ nọ ni hin. Avbe ọtẹn mwẹ, ọtẹn mwẹ ni, iran wa ru egbe la, ma wa evba ne iran gia kua. Ituẹn. All those small small rats, avbe ukpọbian ni. Oh. Okay, ma hin una nian. Eh? Wa ya rinmwian. Ne ma emwi iran. Me, I no dey beg o, I no dey beg. Wẹ ya, evbare nọ, wa mwẹ gbe uwa. Ọ ma, mama, nana evbare nọ o, nana evbare nọ, ẹ ti mu iran, ẹ ti mu ibiẹka ni ma ma ni. Rhunmwuda evbare, rhunmwuda evbare nọ, evbare kẹkan, if not, eh. Ọna sẹ ne imẹ na wẹ mu uwa. Wẹ a ghe vbe ẹvbo na, mẹ ọkpa hu ẹmwẹ uwa. Ọnii ọ sẹ ne I na ọdafẹn uwa. Ọ ghe wẹ mu uwa werriegbe. Ghẹ, emwa ni ma hu ẹmwẹ uwa vbe ẹvbo na, wa ye catapult uwa na, wa ya sa iran bua. Eh? Iran suffer gbe vbe obọ ima. Eh? Avbe ikpia ni rrọọ, ivie kuẹ, wa sa iran re. No be lie o, no be lie o. Erriọ nọ. Oh, uyi ghẹ. Mami ne wa ku imẹ na. Ọna na gba iran. Ọghe ọmwa na gbọnnọ rrọọ. Wẹ ma trust. Wa sa iran. Ẹ wa sa iran kua. Erriọ nọ. No be lie o. I go break person here. I trust you. Erriọ nọ. What a boy. What a boy. Uwẹ ne uwa rrie, ẹgiẹgiẹ, wẹ wẹ vbe egbe. Ẹse, te uwẹ emwi iran, lare ẹgiẹgiẹ, wẹ deghẹ ke uwa. A te uwa yin ọ. No be lie o, no be lie o. So na my sister, eh, I for break your head, no be lie o. Wa deghẹ emwa na, wa na wẹ ne iran werriegbe. Eh? Wa nọ sẹ ne iran na lele mwẹ ati. Wa mwẹ wan na no get sense at all. Vbe iran do. For what? Imẹ ye mu iran rre yeye, imẹ wẹ wẹ ne iran rrie owa. Ne iran rrie owa. Ẹse, ẹ i ma vbe ọtẹn mwẹ, I ma rre do rinmwian uwa. Wẹ ne uwa ya biẹ ima, emwi hia ne ima re odẹ wa ke de ra dee. Ẹ i gualọ wẹ gui. Wa ya biẹ ima. Kẹdẹ vbe a dee, eban wa wu, wa do rinmwian, wa wa werriegbe. Ẹn, uyi tama ima wẹ ne imẹ ma ye fo vbe ẹko uwa, ima na wẹ ne ima do rinmwian uwa, ne uwa ya gui. Ẹ mẹ ọ tama iran ba wẹ, wa ye mu unu ne iran do rinmwian uwa. Eh? Ọ ma, ọ ma, ẹse, kẹ ya biẹ mwẹ ya rinmwian ima ni. Vbọ khin? Kẹ ya biẹ iran. Ivie, a deghẹ uwẹ na ya biẹ iran, mẹ ne ẹse, I ya biẹ iran. Ẹse! Vbọ khin? Kẹ ya biẹ iran, ẹse emwi ima na. Ẹse. No forgive them na. Ah. Sister-in-law, sister-in-law, my wife, my wife. I no wan lose am, I no wan lose am. Ya biẹ iran nian, eh? Ẹse. Evbare rre owa. Yan wo wo. Yan wo wo. I no told you. Yes. But they are good. They were good. They were good. No be lie o, no. Vbọ na khin na? Isan, a wa do na. A wa gbe isan ku mwẹ vberriọ na. Ọna isan na, isi ikpẹdẹ a na khin. Isan na expire nẹ. Go, ẹ ma ka gele nọ, isi ikpẹdẹ ha. Ẹ i nọ, rhunmwuda wẹ ẹ i ma na nọ. Ọmwa ne ọ sẹ ne ọ wẹ, ọ wẹ da wẹ na wa sẹtin ru. Emwi a wẹ wẹ ne ima bẹghe uwẹ wa wẹ. Na mu asan ne ya mẹ ma vbe ọtẹn mwẹ, ma mu ọrre, ma gbe kuọ wẹ. Deborah, Dorcas, ọgbọgbọ wa, eh? Ne uwa na wa gbe isan ku mwẹ vberriọ na. Ghẹ, ne I tama wẹ. Ma sẹ ne ọ wẹ. First punishment ọ wẹ, ẹ i na khin na. Ọ vbe ne ima wa koko khẹ wẹ, ọ je na gie owẹ, wẹ a miẹn ni, uwẹ a lẹ. Ọ ma miẹn rhọkpa. Ọma. Ọma. Ọgẹ mẹ wẹ, wa rrie owa. Tisa ne biegbe. Anisa. Tisa ne biegbe. Anisa. Tisa ne biegbe. Anisa. Tisa ne biegbe. Anisa. Ghẹ, avbe ibiẹka ikpia na vbe igue na. Egbe ne ọ mu iran khẹkhẹ. Iran gbe kan wẹ. Wa mu winna ne iran ya miẹn wẹ, iran gbigbo ne iran, wẹ ne iran gbe. Wẹ baba, wẹ, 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 wẹ. I wẹ ne I do report teacher mama wẹ nẹ. Rhunmwuda, irẹn vbene u ya wẹ emwi vbe ẹvbo na. Emwi ne unu ya tie mama ẹdẹ kan sin. Ọ gha use mistake ya sẹ emwa na before ima na. U hiẹn yi ma yi, emwi ya ne ima hiẹn tama, u hiẹn yi ma yi. Ọ wẹ ne ima ka, ọ sẹ ima na wẹ ima ka do report ima wẹ nẹ. Ẹmwata nọ, ma gie kevbe gie ima ẹdẹ, ima do rhulẹ mu egbe ne ima rrie school. Ima na dekun ọzuọ ni nọ ma ma vbe odẹ. Ọ na nẹ ma ghi ima ke dee. Ma na wo gie ima ru. Ẹ miẹn ọkpa ne ọ ma ta, baba. Ọ wu wẹ ko bẹbẹbẹ. Ọ wẹ wẹ yẹkẹn. Ẹ miẹn ọkpa na gele ru vbiẹ wẹ. Ima na viọ obọ ne kherhe, ima ghi ma teach ẹre lesson. Ah. Ẹ vbe rre do report. Ẹ o, wa mudia, wa mudia. Wa wẹ te isi uwa ne ọ ma ma. Ọ na gha rrọọ vbe a wu imẹ. Wa wu imẹ wẹ ko bẹbẹbẹ, ọ ru yẹkẹn, ọ wu nẹ nian. Yẹn ma wu nẹ. I bu eti isi uwa ni rrie school, ya gbe, ya zẹ gbe, I mu efian mwẹ otọ, ọ zagha. Iya. Wẹ ya yi ghẹ ẹmwẹ ne iran ẹmwata ghẹ ẹmwata nọ a? Iya, de ẹmwata vbene u gualọ ọmwa na. Baba, erha ya sunu. U bẹghe ne I taba. I wẹ ọ gha ka sẹ emwa na hẹ ma, u khian yi ma yi bẹghe. Eti sana. Pardon, monsieur. Pardon, monsieur. Come, madam. Epa, vbene I do report mwẹ eva ma, I ke ya report iran ma headmaster. Akpọ gbuẹ. Ah, madam, wọ khin? Akpọ gha gbuẹ. Ẹ lare, akpọ gbuẹ a? Ah? Ohan ma muẹn, oriri ma gbe kuo wẹ. Uwẹ rọ vbe a wu imẹ fo nẹ. Uwẹ wẹ ko bẹbẹbẹ, uwẹ ru yẹkẹn, ọ na rhie owẹ ra ka o, u na rhie ọghe ijuẹ lele, uwa do report, report gbuẹ. Sister mẹ. Unu ọ gbuẹ a? Sister, ma rọrọ mwẹ ọkpa. Wọ ghi sunu. Ọma. What happen? Ikpẹdẹ a nọ gberra, I mu egbe nẹ vbe rrie school. Ibiẹlẹkẹ eva na iran na gba khọn vbe odẹ. Egbe ne iran gbe mwẹ re, ah, emwi ne egbe wa iran ru mwẹ. Iran na wa gba sẹ nkọ mwẹ ke odukhu ya sẹ otọ. Ah! Ẹ na vbe ne I ka do report iran ma wẹ nẹ, I ke ya report iran ma headmaster ne iran. Baba, oghe wa nọ, oghe nọ. Oghe nọ, na si ẹre ne imẹ nọ ma ka do report ma wẹ nẹ. Oghe nọ. Teacher, why you dey learn now? Ah, I tell ya o. Isan. Ẹmwata nọ. Mẹ ọ biẹlẹ iran, iran ghi iran gha sẹtin ru emwi ta na. Iran eva na, iran sẹtin ruẹ. U ni igho ya dee vbe akpọnmwẹ ya ọkpọnmwẹ ugbẹn ke na sa yọ. Mẹ ọ gba iran. Wẹ, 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 pa, ẹgbokhuo. Nene igho ẹ problem. I gba ọghe egbe mwẹ nẹ. I wa vbe ni do report iran ma. Ọmọ sa, wẹ sẹ. Da, teacher. Akpọ ghẹ gbuẹ o. Akpọ gbuẹ o. Madam, wẹ vbe gui. Hey, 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 hey. Lare, lare, iyọ lele rre, iyọ lele rre. Ghẹ, ma miẹn uwa eva na, Deborah vbe Dorcas, akpọ gha gbe uwa. Akpọ gha gbe uwa. Ghẹ, akpọ gha gbe uwa nian. Uwa khian gbe kan ne ọ sẹtin sẹ uwa ni, uwa gbe kan. Wa, wa, akpọ gbele uwa eva, wa gha gọlọ ye gọlọ rre vbe idun. Wa gha gọlọ ye gọlọ rre. Wa khuan zagha. Hey, lare. Ghẹ, vbe ọ wẹ rọrọ. Ma miẹn ofian eva ne u biẹlẹ na. U ke wa kiri na, ọkpa ogbo yọ, emwa yọ. I wa la lesu, I wa lẹ fo ghe. I wa mu iran ya kha, I gha wọn, I gha wọn yọ, I gha wọn yọ. Iran ma wulo ne mẹ si iran. Iye iran wa ya khọ. Imẹ ye imagine kene iye iran na miẹn iran biẹ. Ẹ, uwẹ ọ mu ẹko ne iye iran, wa i tama na. Ọ kene ọkpa ne iran ya khọ mwẹ, kene ọkpa ne iran ya khọ mwẹ. Iran ma khu wẹ, ẹ, uwẹ ọ mu ẹko ne iye iran. Yẹ, ẹ, ọnii ọkpa. Ma miẹn uyi na kpo a gbe evbare na gbe evbare avbe ne khuọnmwi khuọnmwi. Iran vbe lele. Ẹ o, iran lele uyi. Iran lele. Osanobua olokun lahọ, wẹ ne uyi mu ẹko ne iran dọkpa. Iran miẹn kene a kpa rinmwẹ owa rre. Ah! Goi, ekene aunty ni na mẹ mẹ ti ne ọ ya gbe ima san. Ọ na vbe do report mẹ ma baba. Rhunmwuda ọnii, ọ rhie oja gbe vbe obọ ima. A gha i lu ẹfo vbe ẹvbo na ta, okhian lẹga, a khian rhie ẹtalọ vbe idun. Wẹ gele gbe na wẹ. Ọ na gha gbe ọmwa vbe na miẹn vbọ gbe. I ma ghi jere wa ma na gbọ ghe yẹn gbe. Deborah the master planner. Uwẹ a wẹ na wẹ, eh. Wẹ, ọ wa mu mwẹ vbene I wa rre emwa na, u mu mwẹ, gu mwẹ ru, because aunty ni ọ ghẹ tua gbe, ọ ghẹ tua gbe. La wo zẹ giẹgiẹ, wa sẹ ladian vbe ẹko, da vbe imẹ wa je na rẹn, u mu imẹ, u mu imẹ. Gbọgán. I muẹn. U muẹn. I muẹn. Rogun yẹn tama. Ẹu! Iye wa gbọgán. Eva ni khian na rẹn wẹ, emwi ne imẹ rhie uru na. Wẹ, ẹ ra yan mwẹ ma ya gbe, ọmwa na gbọn, ẹ ma ya sa. Erriọ wa nọ, ọmwa na gbọn. Support eghian. Ọ ghe eghian nọ. Oh, eva ni na wa vbe gu. Deborah, Deborah, the master planner. Ọ na sẹ emwi na ye egbe ku wẹ. Gbagam. Ọ na sẹ emwi na ye egbe ku wẹ. Dokasira, Dokasira. Mẹ wa ni hin. Dokasira the accountant. Mẹ nọ. Erriọ wa nọ ya tini. Ọ rhie osa gbe vbe obọ ima. Ọ do rhie ọghẹ fo. Hey, hey, Osunu, ọ wa set. Ẹ wa set. Nẹ, Osunu, wọ wa so yi, so yi, so yi, so yi. A mu igho kene mu igho yi. Eh? A mu igho kene mu igho vbe lẹ yi. Igho. Who theft my money? Ini igho ya mu na? Hey! One full bundle. Bundle, ini igho nọ na? Ọ ye gbọfti. 5K. 5,000? Eh. Ah, ah. A mu. Hey, nana, ghi ye mwẹ. Eto ẹrọ, eto ẹdẹ rọ yeye, la gogo. Mẹ miẹn 5,000 na ya bi mẹ dẹ a. U nẹ vbe nian. Ọ vbe gbere ya nọ mu wẹ gho a. A gha wa miẹn iran eva ni wa nọ, u wa khama iran vbe iran rre, wẹ ne iran mu egbe ne ẹkhẹ ya vbe iran vbe emwi ne ọ ye ni. Yes. Wọ si ẹmwẹ ta khian. Mẹ ma ka hama uwẹ, gie wa la mẹ sẹ ne iran na, ne iran na wọn, ne iran lala wọn. Uwu kue, de ne uwẹ ya ya sisi mẹ vbe na. La ghogho. Ẹmwẹ na, ọ gha sẹ egbe gui, ọ gha sẹ egbe ne ọ gba, ọ hia họ bọ ọhọn. La, wa mudia ide. Ni mudia họ de. Wẹ gie la mẹ sẹ ne iran, a ke wọn tutu ni ta ni iran ko, iran lala wọn, gie la mẹ sẹ uwu kue, wa, la ghogho ghẹ, iye mẹ jero. Ẹ kue, ọ wa duro, wa si fua. Kugbe ni kere ni, in fact, wẹ ya miẹn la mẹ sẹ na. Ima mẹ na ya zagha wa. Ima mẹ ya zagha. Nene. Guys. Uwẹ wa kpa, uwẹ wa kpa, uwẹ wa kpa. Baba, wẹ gu ima rrie na na, eh? Wẹ gu ima rrie na. Ẹ ku mọda ne ẹkpẹgbe. A wa ku ẹkpe. Ẹkpẹ wa gbuẹ vbọ na. Ẹkpẹ wa gbuẹ. I ma ghi gualọ uwa, I ma ghi gualọ uwa zẹ vbe ọmọ. Mom, you go to your side. Baba gọe, ọnii emwi ne ọ rre ọvbọrriọ nii, ọnii emwi ne mẹ di wẹ tama wẹ nii. Ghẹ wẹ, ghẹ wẹ. Dorcas, gie kpa. Ya try. Yẹwo. Ọ ma biẹ ma ma sọ na. Wa wa khian, wa ye ko wo wa sẹ. Ẹ o, mudia o. Vbe uwa na wa ye vbe yan na ẹvbo? Sodonia, uyi rre owa, ne uyi ni ma. Uwa wa zua, ọ wẹ ya nọ ta. Ọ sunu. Erha ima nọ, erha ima khulo ima kua vbe owa, erha ima nọ. Erha uwa, uwa ru. Mama, wẹ emwi rhọkpa. Mọ mẹ de ru ima ni rhọkpa, wa ku ima ye owa rre vbe yọ ni. Ah! Ah! Ah, oh, imẹ wa rre nẹ. Ma wa mẹ ti viọ iran la wa sin. How far na? Ah. Wa wa na zẹ emwi na re? Ọ kpẹ na, ọ tie egbe rre ima ne ma marry nọ. Ivbi do ya khu ima khian vbe na miẹn te ọ dunmwu ima. Ah? Ọ na khu uwa gba ẹwa rre. Ivbi do ya khu ima khian, ma ma wẹ emwi rhọkpa o, ma ma wẹ emwi rhọkpa. No be lie, somebody will die here now. Somebody will die here. Somebody will die here for what? For what? Unu wa na khu uwa kọ vbe owa. Oh. Somebody go die here for this village today. Somebody go die here. Somebody go die here for this. Somebody go die here. Ah! For what? For what? For what? For what? Somebody go die here today. For what? Ah! Ẹ beg me, ẹ beg me o. Why you beg? Ah, my wife. Somebody go die here. For what? What's going on? Mudia, erha iran na lele egbe na vbe owa. Girl. Iran wẹ erha iran na lele egbe na vbe owa. Ọvbokhan ya sẹ khin vbe nẹ. No be lie o. Huh? Erha ọvbokhan nẹ. Ah. I bin wan go fuck up me o. Ẹo, igho vbe okun wẹ, ọ wẹ a ya lele egbe na. Tita, no be lie o. Ah, e de gbe yo okhuo mẹ. No be lie. Ẹmwẹ. Hai, a ka bọ da mwẹ nẹ. Wẹ ni ma wa o. A wa ya rinmwian vbe owa nẹ. Ah? Yedo. Ẹ ma wuwa, okpia ne wa rhie ovbi odo ni a sabọ ni, ẹ mẹ jo, ẹ mọ gua. Isi mẹ ṣe wẹ wẹ, ọ nọ sunu wẹ ka khian ne wẹ ye yin ẹ ma. I no wan lose you, I no wan lose you. We beg your father. Ijo. Ka khian ne wẹ ye yin ẹ ma. Mama re mama. Mama re mama. Wa ya rinmwian. Boy, iran si ni ma na dele ma na rre mwẹ na. Emwi na khian wẹ ẹre. Eh? Ọ ghi tua gbele vbe ẹvbo na, ta khian bua rrie owa. Osanobua kpa emwi, ọ wa oge. Osanobua kpa emwi, a wẹ a ti. Ẹhẹn, ghẹ, ghẹ. Ọ de nẹ. A ti ta. Aya. Auntie, auntie. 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 Auntie, how far na? Egbe wẹ na. I feel bad. Wẹ feel bad? Brother, Dorcas, vbe a mobọ wa ẹre, vbe a mobọ wa ẹre, wa la wo, wa sẹ vbe ne a rrie school, wa la wo, wa la. Ẹ o, lare o, a vbe da wẹ yi. Mẹ du wẹ yi a? Deborah, wẹ da yi a? Ma da yi. A wẹ wo na teacher, wẹ tu. Wẹ du ka ye. Ẹdẹ ne u ya gbe ima vbe ọsẹ mwẹ. U ma jere. No. Ẹ o, I gha correct uwa. Correction gha ye. Wa make na rre rrie school ọfọ, ọfọ. Correction gha ye. Wetin you gha correct ima? Ima vbe correct uwẹ na nian. Wẹ dọ vbe, u gha miẹn ima vbe ọtẹn mwẹ. U de gbe itan sa mọmọ, wẹ tu khian fi mẹ ni. Ehe. Awa, igidanwa, igidanwa, igidanwa. Awowo, te ni a ru ne uwa, te ni a rhie ne uwa, wa make na sẹ emwi a re, wa la. Ebu wẹ ta. Unu awa o, ijọbọ khian wa rhie ne ima. Wa kua rrie owa, u ya report mẹ. Ẹ o, ẹ o, ẹ o, I fẹ wa, I fẹ wa, I gila wa, I gila wa. I ghi tẹlẹ gbe report wa, wa la, wa, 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 ẹ kui. Wa so. Oh, I ghi tẹlẹ gbe da wa, I ghi tẹlẹ gbe report wa. Wa la, wa, wa, wa la, wa la. Ebe wa ti si ẹ. Mo wa dẹghe, kodẹ kodẹ na rhie dẹghe ma eva. Eh? Ma na ladian, du wẹ na ladian de. Wa ti tọrọ ẹgbẹ. Lani, Lani, u lo lo to tu mẹ Lani. Wọ́n ní ká rẹ̀. Lani sister. Lani sister. Lani sister. Lani sister. Lani sister. Ọmọ ẹ fo wa. Number 2. Tu hia ha masa. Rhunmwuda, Osa masi. Masi Osa gbe. Hia ha masa. Idele. Brafa, u vbe khian pay ima 3000 naira. Ah. Ẹhẹn, na ima ya khian uwẹ ye blacklist of ima rre. 2000, 2000, 2000. Wẹ a de check on me. Mẹ, this is not fun, no. Wo ma ne wo, wo la. Miẹn ọre. Ke mẹ. Mẹ vbe ghi ye ku mẹ. Ahia. Tony Sale. Aha. Wa khian rhulẹ khian. Ẹ ghi eke. Deborula, Deborula. Deborula, the master planner. Na so, na we dey run am. Lagata. Okpia na i vbe ru na, vbe ovẹn do ladian. Eh? Ne I ke hẹ ẹsin. Okpia ne ọ wẹ iran hin ugbe ga imẹ, ẹmwẹ wa hẹ ẹsin, ọ wẹ irẹn deba, ẹmwẹ wa ye hẹ na, ghe ovẹn ladian nẹ. Bros, erha ima ni khin, iran wa gi ma rre, ima bu wẹ a dee. Ehe, te ọ hama mwẹ sẹ ighe iran ghi vbiẹ rre nian, ne ọ na de a gu mwẹ mudia fi yo fi rre. Ghẹ dẹ gui, ghẹ gui. Ehe, ini igho erha ima i hama wẹ iran ya hin ugbo na. Ọ na wẹ ne I ka do ghe nene ugbo nẹ. Ẹhẹn, ma ke do tive ne ọ rrọọ. Deborah, ọ wẹ mianmian. Ọ wẹ ima tama wẹ 45,000. 45K. Ah, igho ni kpọlọ gbe na, wẹ mẹ wẹ ne emwi ya ye ẹre nian. Okay, okay, my guy, I want to know what's soon. Ah, wa run sharp sharp. Ini igho wẹ mwẹ rhie ne ya. Ọ ma na ya rhie 35,000 naira nu. Ah, ah, vbene ukpọn na wa kpọlọ sẹ na 35,000. Ah, vbene emwi ya wa ghan sẹ vbe ẹghẹ na. Ọ ma na na, eni talẹ mwẹ do gbegbe, ọ ma ya rhie 5,000 naira ba ẹre. 5K. Accountant. Okay, bros. Biro ga manage. Wa wa enu wa gue ni. Guy, ma do wait, ma. You want a bad guy to me? Wa mudia nian nian vule, nọkpa mudia hẹ mwẹ na. Wa vule no ri. Carry on, carry on. Okay, ne I wa vule. Ọ ma o. Ọ ma wẹ ra do. Eyan. Iga yi na tẹ mwẹ. Agbọn mwẹ igho ni vbe ya do o. Auntie, auntie. How far? Wẹ na vbe siaga yo siaga rre, tota si. Eh? Uwẹ mua. Relax. Ẹ ghe wa mu wẹ. Ma vbe ọtẹn mwẹ, ma na do ghe emwi ya yo ghe ẹre. Ma na wẹ emwi ya ne ima ru wẹ kẹdẹ ra dee. Wa ma de yo, ima na wẹ ima do tama wẹ ne u gui, ne u ya bi ima. Levba sẹ evba, ma na vbe wẹ igho ne ima miẹn wẹ re, ma ghi gualọ ne imẹ need ẹre. Accountant, you know that way. U la unu ẹ gui, ẹghẹ ya fẹ ne uwa rre. Nene igho na. Ẹo, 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 wa da yi, ma need ẹre. Ah, ẹo, ẹo, wa da yi. Wa ya debe, wa ya de textbook, wa da yi, wa wẹ sẹ. Auntie. Ọna rhie ma wẹ ẹzọ ma ye fo vbe ẹko wẹ. Ima rre do rinmwian, ẹ ti ma do rinmwian. Ima do rinmwian. Ẹo, ẹo, ufo nẹ na. Imẹ sẹ ne ọ mu ohu, ẹ mu ohu ba. Imẹ sẹ ne ọ mu ohu. Wa la wo, wa ya debe, wa de biro, ruler, eraser, sharpener. Emwi ya fe ne uwa de, wa ya de. Wa wẹ sẹ. Ọ vbe ye mẹ sẹ nọ. Ẹo. Ọ ma? Auntie, wẹ irẹn gualọ nene. Ẹ ghi rhie nene igho na wẹ na, wẹ na. My sister, wẹ emwi ọ na rhie sugar yọ. Ọ wẹ irẹn igho, igho. Ẹ rọ na. Ga, ga igho wọ. Auntie, what's up now? Auntie, auntie. Deborah, Dorcas, iye ni wa rhie school akọ. Ah, ma rre, ma wa. Wa first person is coming for. Auntie, afa. Afa. I hate. Auntie. I hate you. I hate you. Uko. Uko. Are. Are gbe. Tama ne u gha gu ẹre gu ẹre gu ẹre. Ibiẹka ikhuo eva. Ọ bu mwẹ a die ugbo, wẹ rhie iran gie iran rre ne iran do miẹn mwẹ 40,000 naira vbe igho igari ne I gu erha iran dee. I ma understand. Ibiẹka ikhuo eva do miẹn uwẹ ọgbe igari. What is that kind of woman? Eh? What is my concern? Aso, wẹ aso. So, mẹ ghe emwi ọkpa ko. Wẹ guan, ọ ma kene na miẹn ẹgo. Ọ ma kene na miẹn ẹgo. Mẹ kọ ọnọ do mu wẹ. Ibiẹka na. Wala ni wana. Iran eva ọ miẹn mwẹ 40,000 naira vbe ugbo, iran wọ gie iran rre. A erriọ, erriọ rre owa. Erriọ ne ọ mu ẹko ni iran na ya biẹlẹ iran rre owa. Ọtẹn erriọ mẹ khin. Wa vbe ghe emwi ọkpa ko. Deborah, Dorcas, vbe ọ shuki wẹ shuki ugbuga? Ọ mẹ emwi rhọkpa o. Ẹmwẹ 40,000 naira ghe ugbuga, vbe ọ kan wẹ vbọ? De emwi ne ọ shuku uwa shuku 40,000 naira, ya shuku ugbuga, ya shuku ọvbokhan okpia na? Okay. Baba, okpia na, o je nọ. Vbe ima ku gbode vbe aban, ọ na khama ima wẹ irẹn gualọ ivbi ibiẹka eva ni hẹ ya wa zigho. Dayi. Oghe nọ. Ivun ada zigho. Oyi, ẹyẹ eva. Wẹ wẹ vigilante ẹ ma kẹrẹ ẹvbo na. Ma ya wẹ na te investigation. Levba sẹ evba irẹn eva na. Ma vbe ya lẹ ata, kẹkẹ ọvbokhan okpia na. Wa! Ẹgẹgẹ vbe rhie wẹ na, khian. Oya. Oya. Khian. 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 Baba, wa wi ado wa sodọ. Wa na ija rre so wa. Wa mwẹ. Wa vbe? Wa, si aye. Ẹ, wa lọ kua. Wa mu egbe nẹ ne wa ta ẹmwata, wa i gualọ gbe wọn vbe. Ẹ, ọja wa. Wa, wa, wa. Why you white pant? Oyi, why you white pant? Wa mu egbe ne uwa ya guan, a wa i gualọ vbe. Come on, Abia. Ma nọ, ma nọ, ma hiẹn nẹ, okpia ni vbe 40,000 naira. Good. Nene igho vbo nian? Ma lo nẹ vbe uwẹ. Baba! 40,000 vbe ẹkan. Wa mwẹ. Wa ya ru. Ine, boyfriend ma vbe uwẹ, ma na vbe lo vbọ ya de emwi. Ẹ, biscuit vbe shigom. Emwi ọ wa gbe uwa gbe nene uyi ne ọ ma rẹn egbe ni. Irẹn obọ wa yo yi. Ọ vba ghe odaro. Ẹgẹgẹ rre ne ọ kẹ wa rhie ladian. Accountant. You no care ni ya. Account wetin? Oyi vbe emwa accountant. Wa rhie ẹvbo na wa le. Ẹgẹgẹ rhie ladian, wa ma igho nian, ibiẹka wa khin. Ọ gberra 15 ọ kẹ. U ma rẹn igho ne u rhie rre, u kere gbe. Ibiẹka, u hẹn mu uwa. Ẹgẹgẹ vbene wa gu uwa na, wa gu abẹ ye ku uwa. Oya! Gbele uwa gha khuẹ. Ẹ ghi eke. Ẹ ra gha khuẹ. Ghi a tie. Ọ vbe ma. Wẹ vbe miẹn wẹ 40,000 ya khin. A vbe rhie 15 na gie, ọ miẹn 15 ọ vbe ghọghọ. Ya vbe rhie 5,000. A wa wa, ẹ vigilante ma rhie ighẹ rẹ. Ẹ o, ọmwa ma mu uwa, orhirhi tuẹn, ọ ma vbe nọ nọ ku uwa. Wa la mwẹ the mind, the capacitor, wa ya ya khian ugbọmọ egie. Ẹ te uwa vbe khian, uwa vbe rhie asọ gere uwa o. Wẹ baba asọ na khin ne ima ya khian ugbo na. 35,000. Wa eva na wa rriọ ẹe. Emwi ne nọ wan sẹtin ru, wa ne ovbi amimi, wa na try, wa na venture, wa na make success vbọ. Ọ forbidden, abomination. Ẹ wa ru ni. Eyi mẹ kọ ne a ya dukhunmwu ne uwa, uwa wa kpe kẹkan na ghe train ọ feel brake. Imọmọ wa wu yọ ru kẹkan, imọmọ wu yọ ru kẹkan. Baba, dukhunmwu ne ima, dukhunmwu ne ima. Dukhunmwu ne a dẹguẹ. Egbe ya khẹ ma wa na, dukhunmwu ne ima. Dukhunmwu ne a dẹguẹ. Paracetamol. Imọmọ wa wu yọ ru kẹkan. Dukhunmwu ne a dẹguẹ. Fẹsi. Tablet abi syrup? Syrup. Ibiẹka wa gele khin. Ibiẹka wa gele khin ne ọ wọn syrup. Wa wẹ emwi na ghi ru uwa, eo, wa na mwẹ might, wa ye ya khin ugbẹrrẹ. Eh? Imẹ igho ne a ya dukhunmwu ne uwa. Dukhunmwu ne ima, dukhunmwu ne ima, ima wa wu yọ ru kẹkan. Egbe ya khiẹ ma ne iran ya gbele ima, avbe vigilante ya gbe ima vbe odọ ni. Egbe ma ya wa mama. Wa wu, de uwa ma miẹn ihu uwa vba ni, wa werriegbe a dia agbọn. Ya ikhẹ 3 days wa ma yọ rre, I will go do the burial. Irẹn wẹ wa ma miẹn ihu uwa odọ. Do ma vbe de paracetamol vbe da boliki. Wa rrie Eko, wa miẹn eke na tie Emuzor Company. Wa ya wa sa, wa yi usa wu galọ. Iye mi mia vbe eva na o. I ke ra ẹre. Wa eva wa vanish out of my periphery sight. I ke count 1 to 10. One, two. Wa kpa, wa kpa. Kpa. Mẹ rrie, mẹ kpa, mẹ kpa. Ẹ, kini ma rrie? Ọmọ na wa rriọ. Wa rre evba. Wẹ yin owẹ na, wẹ yin owẹ na, ghẹ na kpa mẹ khian cripple. Ma. Ah, for what? Oh, no be lie o. I go break person head o. For what? Una dey fuck up me. Ena hia wa sunu vbe village na. Kẹdẹ ra dẹ, wa ma na tama mwẹ. Eh? Uyi, ẹmwẹ ma, ghẹ, owa na wa do mu mẹ gbadigbadi. Iran do mu mẹ gbadigbadi vbe owa, ma ma vbe expect ẹre. Dorcas, wẹ wa vbe last. Eh, wẹ wa si ọnii rae. Emwi ne ọ khẹke ne ima ho na, ọre vbene ima hẹn ya mu epa ọmọ egie. Because irẹn kpa rre ẹki nẹ, irẹn na ya price emwi ne irẹn khian sẹtin dẹ. Eh, emwa ni, ọ ma rẹn emwi ne ọ fi obọ yi. Eh, ya te wẹ ne ima vbe ya mu ẹn ne ọ gu ima diga ẹre nọ rrọọ. Irẹn ma ma rẹn ẹdẹ ẹvbo na ọ yi, ẹdẹ ẹvbo na, ma ma rẹn eke ne ọ yi. A wa si ọnii rae na face epa ọmọ egie. Emwa ni, ọ ma rẹn emwi ne ọ fi obọ yi. Okpia ni, ọ ye ẹki nẹ ne ọ ya price emwi ne khian sẹtin dẹ. Eh, ima khian treat ẹ fuck up ye ẹvbo na. Ọ ma rẹn ọmwa ne iran tie ẹre dẹ ẹbọ vbe Dorcas, ọ gha yan. Ẹvbo na khian guẹ. Okpia na wa viọ owẹ vbe eva ye, ọ na gha rre ẹki. Ọ na ya price emwi ne khian sẹtin dẹ ẹki. This man go price wetin you no go fit buy for market. Bros, I dey vex. Because as I dey here so, I dey vex. Una dey fuck up me. Una dey fuck up me well well. But my thing, you catapult is Salimani. For what? Uh-huh. My wife. For what? No be lie, I'll break person head. I'll break person head. No be lie o. No be lie o. Wa relax, relax. Wa relax. Uyi, for what? Wẹ, wẹ, ọnọ na ni, emwa na gbọn a ya salọ. Wẹ, ọni, kọ ino hẹke na wi. Eh? For what? Huh? My girlfriend, for what? For what? For this village, for what? Iran wa gbele uwa vbe for what? Huh? Uyi, wẹ relax. Relax, relax. Eh. The master plan. Wetin be the next plan? Ah, the name you, ma think, as in, ọna emwi ọvbehe ne ọ mwẹ vbe egbe, I ma ya igho wẹ vbe yọ ni Dorcas. Epa ọmọ egie, ọ next target. Ọ hẹke ne uwẹ. No be lie o, no be lie o. Eh, no be lie. I'll break person head. I'll break person head. Uyi, wa relax. Wa relax. Wa jọ ni bọ. But vbe mẹ do wẹ na o, wẹ wu wẹ win nẹ, for your mind, wẹ o wu wẹ win nẹ, abi? Wa ghi biẹ kana, ha vbe ẹdẹ mu gba yeye. Epa gu nọ ya ni je na sa. Wa ma ghe oyo nẹ ghe soja nọ. Sẹ tama wẹ. Emwa na, ma miẹn ke ima mu gha dee na. Ẹyẹn na ke ima wọ tie mwẹ ba mwẹ mẹ wẹ nẹ. Emwa na, emwa khian na wa vbe treat wẹ fuck up. Hey, the name. Wẹ ghi wa rẹn do hẹre. Wẹ ma rẹn do hẹre ne wẹ ogie wẹ ọrisi. Ma i jere wẹ life na turn by turn. Oya, wẹ ọ ti ghi wẹ nẹ. Iwẹ ne u digi, ya sa wẹ. Oya, wẹ yọ. So away from jump, 500 from jump. Hawe, wẹ do dọ. Wẹ di eke, then go wẹ de. Oya. Wẹ di. Come, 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 come. Wẹ get down, wẹ get down. Ah, mashi, will you stand up? Stand up. You mashi wẹ. Wa lahọ mwẹ. Wa lahọ. Ẹ wẹ soja, ẹ i wẹ soja, ẹ i wẹ soja. Alpha. Na we dey run am. Lare, iwẹ ni do mu. Vbene wa khian ma sẹ na, iwẹ, ẹ ọ mu gbiga imẹ vbe khian. Ohan ma vbe mu iran rere ma mu iran. Iran na vbe mu iran na mu iran ya wẹ frog jump. Ẹ mwẹ iran. Iwẹ ẹ mwẹ iran. Rhunmwuda wẹ, ọ gha re te Osa mu imẹ ghe ovbi imẹ rre owa, iran gha ru emwi ne iran rẹn nana, ne ọ na rre ota Osa nọ. Ya ye vbe gie na khama ẹn wẹ, ghe emwi ne I wu ẹre mwẹ re. Bros, we take it easy. Iye ne u kha re nẹ. De emọ na kha na, imẹ i ghi miẹn iran dẹ. Ọna ma sẹ na vbe ya tie ovbi ọmwa ne ọ rre isi rre, ne ọ dee ne ọ do gbinna ne ọmwa. Okọ ma, ya tugba ya ni gu iran guan, ni bu iran dee. Lahọ, take it easy. Wa khama iran ne u bu iran dee. Iwẹ ne I wa khama wẹ. Ọna ẹmwẹ ọkpa ne I wa rre do tama wẹ wẹẹ, emwi ne I gu ẹre mwẹ nọ. Ne u danmwehọ, ne u rhie ehọ ye otọ vbe emwi ne ọ lele. U họn ẹmwẹ ne I guan na? I gu ẹre guan nọ o. I khian. De iran dee, gi iran dee. Do ne ovbi a dee, gi a dee. Okhian lele rẹ to dee. Ah, ah, dọ soja ya threaten mwẹ vbe owa. Nene ovbi a rẹn dee soja gele wo dọ ni. Dọ ni ma wu nẹ okue, okue, okue dọ ni. Ghe soja ma bun na miẹn, soja ma rrọọ ne ọ kpọn, soja ma rrọọ ne ọ livbae, soja ma rrọọ ne ọ kpọkpa, soja ma rrọọ ne ọ bricklayer, soja ma rrọọ ne ọ mechanic. Ayẹn ne ovbi ẹre ye vbọ. Do a threaten mwẹ soja mwa na. Abeg! Wẹ, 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 wẹ. Wẹ ne ọ dee, wẹ ne ọ dee rre owa. Nothing dey happen. Agbala o. Oya. Why you nu te last prayer wẹ rhunmwuda ẹyẹn na? Baba, ẹgbe mwẹ wa o, ẹgbe mwẹ wa. Rhunmwuda Bible wẹ thou shall not kill o. Bible ne ọ vbe ta sọrọ wẹ, suffer not for the witch to live. Mẹ a zẹ nian, mẹ a zẹ. Wẹ a zẹ ne uwẹ ye na? Mẹ a zẹ. Bible vbe ta sọrọ wẹ, a gha miẹn wẹ uhunmwu wẹ, ọ khian disturb wẹ vbe agbọn na, u fian fua. Baba, sẹ mwẹ a o, sẹ mwẹ a o. Now you say your last prayer. Baba, sẹ mwẹ a o. Sẹ mwẹ a o, sẹ mwẹ a o. Baba, sẹ mwẹ a o. Ah. Last prayer. Baba, mudia na, mudia na. Baba God. Ẹ na vbe miẹn na, erha na ye obọ ẹre wọrriẹ. Ya wa wọrriẹ ni. My sin. I know say I don sin well well. Ọrriẹ ni ya wa wẹ. I know say I don sin well well. Ere lọgua, baba. Ere lọgua. Iwe ere lọgua. Ah, ere lọgua. Hey! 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 Esi ba e. Hey! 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 Osisi lele. Osisi lele, osisi ya mọmọ. Osisi mọmọ lele. Wow. Someone will die here. Come on. Huh? Someone will die. Someone will die. No be lie. No be lie. No be lie. Keep person. No be lie. Wa ghi. Wa gu ne mẹ gbọta vberriọ. Wa gu ne mẹ gbọta vberriọ. Diẹ nọ wẹ. Wa ghi. Someone will die for this village. Someone will die. No be lie. Wa ghi okpia ghi nọ wẹ. Oh, oh, forward, forward. Someone will die here. Keep person. Forward. Someone will die here. Forward. Someone will die here. Someone will die here. No be lie. Uyi! De unu ya gbe nọ na do pia shi. No be lie. Someone will die here. Someone will die here. No be lie. Forward. Someone will die here. Forward. Uyi! Someone will die. Someone will die. Someone will die. Someone will die. For what? For what? Ah, for what? Iya. For what? Uyi. Eh? Vbọ sunu? Ao. Ao, wa wo. Bo. Ẹrọ wa, wa wo, ẹrọ wa. Ẹ o lare o. Ọdafẹn mẹ wẹ gualọ wẹ na rhie okpia vbe obọ a suẹn ni. Bo wẹ. Tẹno, ọdafẹn wo, ẹrọ wa. Ẹrọ wa. Oh. Oh. Ah, ah. Ẹrọ wa. Ẹ lare Uyi. Uwẹ khin nene a? A ru mẹ usun gbe dẹghe. Ẹhẹn, emwi mwẹ gele ya suẹn. Ohan ma mu ọgugbo rhirhi ma gbe kuọ ẹre. Avbe okhin mẹ, ọ na ya san, ọ na ya san agbọn iran. A rhie okhuo nu wẹ yi. Uyi, a rhie okhuo nu wẹ. Mẹ, ọvbokhan mẹ ọ na ya san agbọn iran. Akpọgbe. Tugbe o. No be lie, I'll break your head o. Uwẹ. No be lie, I'll break your head. U break ọdafẹn mẹ. Yes o. Ẹhẹn, rhie emwi vbe gele ya suẹn zẹ, akpọ ọgbuẹ. No be lie o. Akpọ asagha. Power. A kọghọ je, asigaba. Tama ọ gha rre, dead o. Tama ọ gha rre. Deliver my message. Gele mwẹ mwẹ. Power. Ya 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 zua odọ. Wa akpọ asagha vbe agbọn. Ọ i re ginyan ginyan. Ọ wa mwẹ vbo. Akpọ ọgbuẹ vbe agbọn. Iran ni wẹ ne iran bu mwẹ, a de mẹ ya bu dee. Wa ya khuan sa, avbe unu dan. Ẹhẹn. No be lie, I'll break your head o. Uyi na mwẹ mwẹ nẹ. Erriọ mwẹ wa ya suẹn zẹ. Ẹ, a je na mwẹ. Imẹ miẹn mẹ ya gu wẹ guan. Ẹ o lare o. Vbọ kan wẹ kan Uyi? Uwa mu ye gba mu ke, Uyi rhie gege a die owa na do a gualọ wẹ. Ọyanyan, ọtalọ, fọwọ, fọwọ. I go break your head o, I go break your head. Wa sọ yi na. Ọ wẹ ku rhie ghe na gbe mọ kigi ne erhan. I na ziga ba na, ọ ka wẹ ka wa mẹ. Nene vbe ọ ka wẹ ka Uyi. Wọ wẹ miẹn vbe agbọn. Wọ wẹ suọ suọ suọ. Ọ wẹ gbọ mọ ne u ye gẹ wẹ biẹ. Ọ wẹ te u viọ okhuo ni, wẹ sisi wẹ si eje okhuo ne u ya. Emwi ne a miẹn vbe agbọn na o. Ọmwa vbe sẹtin vbe gbe ọmọ ne ọ vbe biẹ, ọ na wẹ ne ẹ vbe ma ẹwaẹn, ne a vbe sa gbẹn egbe ọmwa ba vbe rre evba. Egbe wa guọ mwẹ. Ọ i mwẹ na fuck up, ẹ titi shẹ rẹ. Yes o. Yeah. Ọ wẹ te u ye eva ni irẹn. Ẹ ọ yanyan, yanyan, isi zebo ne ọ ma gba vbe unu. Ọ si ni gha re nene. Eva. Ọ gha mwẹ mẹ, abi ọ mwẹ nẹ. Ọ gele wẹ irẹn mwẹ. I na mwẹ iye. I wẹ wẹ he mwẹ, wẹ ni irẹn usi wẹ ti irẹn mwẹ na. Ikue, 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 ikue. Iye mwẹ, mẹ kue. Mẹ kue o. Ana hi. Ma de wẹ ne ọ ma ma ne iran na mu mwẹ diguẹ, ne iran wu yi do a kiss mwẹ. U yi nunu ẹ wia ni. Akpọ ọgbuẹ. Ya ka, gbuma. Madam, mẹ kue, ikue. Akpọ ọgbuẹ. Lare o. Vbene uwa gba sẹ na yan ma dia na. Ibiẹka na wa mu ẹn diguẹ. Iran mu ẹn diguẹ ne uwa rrie iguẹ evba. Uyi ne ọ ma ma ni, uyi ne ọkpakọn rhie ọgui ni. Ọ na wa mu unu sẹ ọmwa a kiss wẹ, u na wa rrie iguẹ evba. Iran gbalọ gele evba. Ana hin na yi. You know what? Ọni wẹ a ta, madam. Vbene unu yi ni wia sẹ. Madam, wẹ ni wẹ mẹ ghe tọn wẹ yan khin. Iran ivie kata bọti da mẹ na diguẹ, vbe a ru lẹla, vbe a ru lẹla. Wẹ a sẹtin vẹ ẹbọ yọ, adeghẹ u ma enjoy kiss. Vẹ ẹbọ yọ, swear for it. Deghẹ ne uyi na rhie avbe la wa mwẹ, do ma enjoy the kissing. Lahọ. E sweet me, sweet you, no payment. Ọ rhie ni wọ rhie ni yẹn. Wẹ ne ọ vẹ ẹbọ yọ, adegbe ma wẹ kẹn. Ẹghẹ ne ọ na rhie amwẹ la wa mwẹ. Vẹ ẹbọ yọ. Lare vbe mwẹ ghẹ iso ghẹ la. Irẹn ghe ọbalọ mwa. Auyi. Ne akpakọn rhie ọgui ne ọ gha mu unu soso wọ unu. Ghẹ, mọ miẹn emwi na ni na ya họ ukpọn ni ne ọ wa kpokpọn sẹsẹsẹ ni. Ma sẹ tie ejiki. Ejiki. Kẹkẹ vbe apo, apo. Wa i wa tuẹ ye unu, u wa wẹ gwọgwọgwọgwọgwọ, u mu kua, u gbọvbe, u to ye unu, gwọgwọgwọgwọ, u yo brush ya kpakọn wẹ ni ya. Madam, ne uwẹ a ta, ne uwẹ a ta. Ọni wẹ ti wẹ gbọmọ ne iran gbe side ni, ọni uwẹ a ta. Ọ ma, madam, wẹ sẹ wọn, uwẹ sẹ. Ọ ma, ọ ma. Ọ ma, madam. Na wẹ da. Okay, madam, ne uwẹ a ta. Iran wa mu nẹ, uyi na kọ, uyi na kiss, ọni uwẹ a ta ye mẹ na. Ẹ, ne uwẹ ko kpọkọ na. Ọ ma na, madam, wẹ sẹ, ọ ma, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ghẹ wa ne wa mu ne uwa rre car wash. Iran ye steam wash ikpẹ. Iran i sapo ye uwẹ, ọ ma sapo ye ẹguan. Lare, wẹ vbe te ma kpọ. I ma hia, am I not try? Are you not try? Ọni mi wẹ hia ta yọ. Ghẹ wẹ nọ họn. Ine hia kpe gbe bọ nẹ. Ya la mẹ sẹ wẹ mu. Uwa vbe mu ẹ, nothing dey happen. Eho ya ovbi ẹdẹ. Ma do so ale soda na ne na. Aye soda coca. La, la, my sister. Ami wa gẹ. Ije o. Efola wo khian se o. La, my sister. Ẹ na kioka. Ẹ na wa nọ. Iran wẹ ka na khian iran. Uwa khian ghan. La khian se, khian o, ma iran wẹ ka na khian. Uwa khian ghan. Khian o. Dọnu gie yi. Ma wẹ gie. Uyo, kisi wẹ wa kọ wa. Uji mẹ ka kọ lẹ kuma re ade. Mẹ. Ọ, bẹ su mu ju o, wa kọ ẹ. Wa. Ẹsẹ te, eri ma wa khi ma o. Kọ yi ma. Wa khi ma o, bọ a da egbe. Kọ yi. Wa khian ghan ye. Mu ma sotọ. Umi ọnọ di ma tẹn mwẹ, wẹ mu ma sotọ. Duke mu ma hia sẹ, omi na wu ni igho. Omi na wu ni igho. Wa gun wẹ nẹ dọ, wa gun wẹ nẹ dọ, ya wọ mwẹ gu wa. Ọhọn, na mẹ ma sẹ ma na nu wẹ yiri gbẹ na. Na mẹ ma sẹ ma. Mu ma sotọ, ah. Mu ma sotọ kọ. Ẹkun yan mwẹ ne sin, ẹkun yan mwẹ ne. Na hi di ma na. Iye di ma nu ma ri okua. Epa! Epa, afara! Epa, wa. Afara! Ah! Oh! Iye wa kọn. Okpọnọ wo wẹ ovbi yo soja. Kevbe eni vbe vbe khin ni yẹn khin ẹvbo na. A ghi ye catapult ya sa. Ẹhẹn. Ọ na rhie eso. Wẹ, uwẹ ne ọ wa ghọghọ ghi mẹ na. Oghọghọ nọ wẹ okpia ni, ọ bẹghe ima wẹ ma wẹ. Rhunmwuda ma sẹ nọ wẹ. Erriọ nọ. Akpọ vbe tọ ma bẹghe ima ba. A ka bẹ the punishment. Kaka. Ma mẹ bẹghe ima ni. A ka jọ. Erriọ wa nọ. Hey, the gorilla, the gorilla. Hey. The gorilla, the master planner. Gbagba. Oh. Dokasira, Dokasira. Mẹ nọ. Dokasira the accountant. Na me o, na me. That man dey craze. Dey craze. Hey. Dẹbo, dẹbo, doka, doka. Ah, ah, bọ wa rre dian wa gualọ fasi. Ọnọ nọ ne uwẹ ne wa tiẹn mọ na. Ẹ mẹ wa khin. Ha? A i ghi gua wẹ ne I gha rrie vbe uwa. Sokpan, I na wẹ te imẹ ghi bian mọ. Wa ya kọkọ wa rrie vbe uwa. wa rhie igho, rhie igho. Ọ wa rhie igho, ọ wa rhie igho. Mama, wẹ sẹ. Dẹbo, dẹbo, doka, doka. La mwẹ egbe mẹ, ọ wẹ rhie evba, vbọ na rriọ? A tu wẹ vbe mu owu ma nẹ vbe ẹvbo na. Wa rẹn ka mu owu ne uwa vbe ẹvbo na. Wa na ọvbokhan nene, ka ka mu owu ne uwa eva. Ma ọnii rhọkpa sunu. Ọ ma ọnii rhọkpa sunu da ma sa wa zin. Ọ ma understand. Wẹ ne ke clear to ima na. Emwa koko na ẹvbo na. Ẹhẹn. Ọ ma gba wẹ na wa ya wulo. Eh? Ne ima ya wulo kua. No be lie, no be lie. Wa rẹn wẹ ovbi aje na ma i wan nọ, ma cry, ma cry, ma bu wa. Wa la wẹ sẹ, ẹ mẹ ne u ta. Iye, iran na de yi o. Ghẹ de worry, gie a rrie da vbe uyi, ma rrie vbe ẹvbo nọ. Isi iran ya do rhie ọkhuan dekọ ghi iran. Afa, iran wulo. Nani? Iran ma rhie evbare. Hey! Mẹ vbe hẹn ghi iran re, I ba wa wẹ kẹkan. I wẹ ni, vbene a na miẹn gha rhie emwi ye uwu evbare ni, iran re, igban khuan iran khin. Ẹ, oghe ọgban de nọkpa iran khin, ẹ. Ẹ. Iran ma rhie evbare. Iran na re. Ẹ o, de emwi ne ọ khin sẹtin gbele ibiẹka na wa nian? Imẹ ghi imagine, imẹ kere iran na miẹn ibiẹka na biẹ. Wẹ gha te nena, okhuo mẹ kere iran miẹn biẹ. A wo mu ẹko ni iran, a wo na iran ko ghẹ. Eni iran ma na dẹ rhie evbare ni iran wulo na. Iran wa kale iran yi mudia. I wa kale iran wa yi mudia. Ẹhẹ, ọ ye wu vbe yọ ni nian. Wa sẹtin. Ehe vbe wẹ nian. But imẹ ye ru, imẹ ye think ẹre. Imẹ ye think ẹre. Eke ne iran na miẹn ya biẹ nẹ mẹ. Hai! La ọsẹ, ọ na wẹ ne uwẹ gha ta. Ijian, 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 ọ wọ nẹ ijian ko. Ma sure, ọ ma clear. Dinu gu ẹtin, gu ẹtin, gu ẹtin, gu ẹtin ke mẹ a o. Wẹ sẹ shi faculty. Hey! Iye mwẹ. Emwi a ghi ru nian, emwi a wa ru ni wa, ni irẹn wa keke na wẹ. Ne I ya rinmwian teacher, ne teacher miẹn eke na gualọ emwi ne ọ ya gbele ibiẹka na wa, a ke miẹn wẹ ovbi ọmọ ẹre gie ọ ke ota vbe Osa rre, kẹkẹ Boko Haram ba sẹ ọre. Rhunmwuda ọ wa rre emwa na gu imẹ. Wa gie obọ kẹ. Hey. Ihin. Vbene a wa ru, I wa viọ church ya, I ya donate offering. Ah. Wẹ na. Nẹ, ẹgbo. Irẹn ne a ru. Wa fian gba, what can you cut am there? Amẹ soda. Amẹ soda. I wa le soda, ma miẹn amọ ẹni. I ke wọn 2 litre iran ko iran lala mu. Ẹ wo na ye kẹdẹ ra de. U la amẹ soda nia. Ẹ wa na ya na wọn. A khian odọ mwẹ level. A khian odọ wẹ mwẹ level. Mwẹ level bọ to bọ gbele. A leveless woman. A leveless man. Iran ghi ru na nẹ. Hey! Ọ khẹke ne I ya miẹn teacher. U miẹn eke na ta ẹre na khian khian iran eva na hẹ. A ke miẹn wẹẹ ovbi ọmọ gie ke Osa rre, keke Boko Haram eva sẹ ọghẹ. Abota. Now, what can you do me away? Little thing, little. Very ticket thing. Emọ eva ni biẹlẹ nẹ. Yo nu gun poison ya. Eyi yu ẹwe nu poison, yu ẹwe nu poison. Idusia, iruẹ. Ọba mẹ ka, la owowo. Vbe igho ọba ma sẹ na ka, rhunmwuda irẹn fe egbe nẹ ne ọ gha yerre irhiẹn wẹ. Ẹ wẹ ya hin. But wẹ poison. Your trap ka ni ya ni ya. I ya poison ya nian. Iran gha rẹn ghi mọ poison nian, ọ sẹ na wẹ ne I tama unu gun ẹwẹ zẹ vbe teacher. Ọba, la owowo, la o, la o, I ma ho ne iran tie mwẹ vbe iko, la owowo, tobọ wẹ poison iran, the other pepper ne iran nian re. Ehe, I rhie khare, I na wẹ follow no road. Ne wẹ a bu wẹ a di, ẹ i ma sẹtin gie odẹ ma rẹn, water pepper, that's minus one. I ma kha vberriọ. Kẹmẹ, vbene a gha ta ban, u na sẹtin ru ọnọna ne imẹ, irẹn wẹ ọtẹn ne ọ sẹ ọtẹn ẹre u khian ẹre. Wẹ wa wẹ ne imẹ, wẹ a wẹ ne imẹ, I mu egbe ne a ya san wẹ ẹse. Wẹ worry, mẹ ọ khama wẹ a san wẹ ẹse, I mu egbe ne a ya wẹ zọ ẹre nuẹn. Wẹ wa wẹ ne imẹ, finish. Iran gha ghi gbe ikpẹdẹ nẹ ya mu uzọla ọkpa vbe kene ye. Wẹ ghi yan ẹre o. Esoja mẹ ghi gba oghe, ẹ ghi emwa ẹkan. Soja? Ne uwẹ ma he họn. Awotu ghe television ghe hia. Mẹ, federal government ghi kha nian wẹ, ne ọ gualọ Shakau mu rre ne ọ wan Boko Haram. Hey! Shakau! Ẹ ta mu. Eleven wẹ sẹ nọ. Mọ khe ya mọ ni. E government ghi ghe vbene ya train soja, train soja, train soja hẹ. Ẹ na wẹ, vbe a ye kẹghẹ a dee. Ulẹ vbe okhian ni ya mu Boko Haram mu ne ọ wan iran. Awọ wẹ ne ya viẹ ni kẹrẹ na, wẹ ya giẹghẹ gbe. Ẹ Shakau, ẹ khian mu rre. Wọ́n mú kí Sambisa forest rẹ. Mu gi government. Iyiri. So wẹ lẹ fo sẹ rí ọmọ. Sambisa. Ikpẹdẹ a. Wẹ ni Sambisa. Iwẹ ikpẹdẹ a ya mu. Hey! Ama iwa vbe ikolo nọ gu wẹ uwa na. Hey! So ilẹ fo wẹ wa sẹ vberriọ nẹ? Ṣùgbọ́n ẹ. De tian rre. Dorcas! Dorcas ye! Wa do rhie ọtuẹn lele egbe rre. Yana. Pardon. Mẹ wa tuẹ, mẹ ne sika mu ha, mẹ ya tuẹ do mu vbene na. Wa ya tuẹ mwẹ. Uzọlọkpa, wa gbe sẹ uzọlọkpa ikpẹdẹ nẹ. Depend on vbene a ya. Vbene a ya respond to treatment. Baba, we have the money we rent here. Iran wu ne uwa lele a rrie, wa gie wọ, ọ rhie emwi ne uwa wa rrie gun wa lele. Wala wa wa ma ko. Ya fi kun wa wa. Wa wa lele a ma ko lele wa. Wa lele a ma ko lele wa. E mẹ mi nu ta o. Wala. Ni mo bẹ. E nya wẹ mo sẹ o. Iya mo sẹ. Mo. Mo, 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 mo. Te ọ gbe ya ma rẹn egbe gbe nọ, ọ na ma rẹn soja level na. Hey! Wa khian, wa khian, wa khian. Left, right, this. Left, right, go, go. Left, right. Left, right. Left, right. Aba o, tona. Ẹre ọ si uwa ghi yeke. Move! Odaro, odaro, wa wa march. Get ready. Get obọ na, I gha san mwẹ gbava vbene na, ọ na yan, ọ yan ifiẹfi oha, iyo, uyo obọ ọkpa khian. Left, right, left, right, left, right, right, left, right, left, right, left, right. Obọ uwa na ya yan ne I gha kua. Jesi ke na si. Bua, bua, bua. Left, right. Left, right. Left, right. Left, right. Left, right. Mẹ ye gbe okuta khian vbe uwu okuo. Esoja ni viọ khian, iran wulo, ivio izabọ ya ru gẹgẹgẹgẹgẹ. Move, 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 move. Left, about, turn. Ready? Move. You know, Baba, Baba o, Imọlare. Ighomu, ghomu, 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 ghomu. Ọbokhian. Come, Baba. Ọbokhian, ọbokhian, ọbokhian. Baba, baba. Ọbokhian. Baba. Uye mose. Baba. Koyọ. Wẹ bi uwẹ ije hẹ. Ana kena. Ọse mwẹ ne ima gba rre Kanu nọ. Ovbi Hausa nọ. Koyọ. Ovbi Hausa nọ. Ọbokhian, ọbokhian, ọbokhian. Ẹhẹn. Baba, ọbokhian, gala wa, gala wa. Ọbokhian. Gala wa, gala wa. Ẹhẹn, ọbokhian. Hey, Mujasi. Afiẹgba yẹn kpọlọ rre, wa wẹ uwa ne uwa ye kata bọti salọ, iye okuo na rre. I khama erha uwa gbẹdẹ ne uwa gbe eke ne ye. I ba ni nọ uwa yọn, I khian giagia kua. A hand over uwa ne mẹ nẹ, zẹ vbe ọ ka ye okuo. Wa gbe ikpẹdẹ ne ikpẹdẹ, ya mu ikpẹdẹ ne eke ne ye. I ba nọ uwa yọn ni, ọ rhie otọ. I ra delete ẹre. Ke uwa ke weapon uwa ne uwa viọ lulu. Wa fi ẹvbo na werriẹ ye ọmọ obọ. Hey, just go. West Korea. Ovbi obọ yẹn kpọlọ rre. Ni gbo ẹsa ke kọ. Usun na ma vbe na ye okuo, ẹ ya ma wa ẹre na. Ibata rhie otọ. Uwẹ wẹ mẹ, iwu wa. Wa wa march left, right, left, right, left, right, left, right, left, right. Exactly, ya rhie emwi ne ọ tọnọ. Mẹ wa ọna lele. Mẹ. Uwa rhie kẹn. Eh? Mẹ wa ọna lele. Ya dẹgbe ta ẹgba va. Ọnọna, ya gbe vbe na, a ke va la ye obọ na rre. Ya gbe vbe na, ehọ wẹ, isan yo a ladian vbe dian. Left, right. Left, right. Ah, pa mama wẹ gba na zẹ. Ah, wa bua. Mẹ ka ye kada bọti fiọmwa. But u fiọmwa. Left, right. One, two. Left, right. Left, right. Left, right. Left, right. Exactly, ya rhie emwi ne ọ tọnọ. Left, right. One, two. Left, right. Left. U rhie kẹn, u guọgha ni mo gbe otọ. Mẹ, one, two, one. Oh! Egbe wọ wẹ nẹ. Egbe wọ wẹ. Eh? Egbe wọ. Left, right, left, right, left, right. Left, right. Left, right. Iwẹ nẹ nia, iwẹ nẹ. Left, right. Left, right. Left, right. Left, right. Mẹ ghi ru, mẹ ghi ru, mẹ ghi ru. Wa, wa, wa. Yau, yau. Ja, ja. Wa la hin wẹ rre. I bu ẹnẹ. Owu wa ne ma ma nọ ye vbe ọ gha hian mwẹ ni. Ẹ ne a bu nẹ fo. Wẹ vbo? Uwa fi machine na, motorcycle, ọghe spiritual. Na fi Sambisa Forest, ẹ wa fi na. Ghẹ, this one your own. Chaka. Boom. Oya start ẹ, ka wa start ẹ. Zoom. Mama, only beg na, mẹ wa fi beg. Ẹ wa fi na. Ọghe emwi nọ rrọọ. Now, this one your chaka. Vroom. Epa, epa, kire ma na. Mama fi egbe na date. Ẹ wẹ a fi nọ ọghe emwi. Wa i fi ọna. Wa i fi ọna. Ẹrere uwa ni, ọ ni otọ kẹrẹ. Ya delete 5% ni wọ. Ẹzẹgiẹ, this one your do. You carry, boom. Ukia ẹnẹ. Start ẹ. Owẹ ne ya start ẹ. Obọ ni kiki ye. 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 Ẹ wẹ na ya start ẹ. This one your. One. Ye kiki ye. Boom. Owa start. Ọ gha kata, ọ gha kata button nọ. Ọ gha kata button nọ. Ọ gha kata button. Start a motorcycle. This side, you start a motorcycle. This side, you. You work it. Cha, wo, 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 wo. Wo, alpha. Ba, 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 ba. Vroom, vroom. Wa ye re ne mu nu. Vroom. Ye re ne, ye re ne, ye re ne. Papa sita, ye re ne. Vroom, vroom, vroom. Oleke na bọti, vroom, vroom. Ọ gha ma na salon nọ. Wa ta lọria, wa ta lọria. Wa ta lọria. Dorcas, where you were? Ọsẹ nana ni wẹ a? Na egbe wo wa. Drop your weapon. Drop your AK-47 and your grenade. Egbe wo wa ni. Eh, lawo, lawo. Mẹ ghi wẹ. Wa te Sambisa Forest a gu wa. Ọkpaegbe. Federal government a deal with uwa now. Ukpa. Wa gia danmwẹ nẹ. Iya. Wa viọ weapon, grenade vbe AK-47 wa. Ẹ na. AK-47 government spiritually, I hand over to you. Sambisa Forest. Wa bẹghe. Ẹghẹ ikpokun. Mẹ a ru vbene na, eni a dẹ. Usiẹ, khra, khra, vbe ho. Gigigigigigigigi, urhi owọ kpa ye otọ rre. Erriọ ya gbele iran, gbele iran, gbele iran. Ne shika, ọ na wẹ ọmọ obìnrin ọnii na, ọ na tulẹ mu vbe Cameroon. Ẹzẹgiẹ, siẹ, rhie obọ na vbe odẹ, siẹ, kraka, solele. Ga, ga, ga. Hey, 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 hey. Come on, sir. Uwẹ, mama bẹkẹ wa fi emwi da, ẹkpẹdẹ mẹ wa fi emwi da. Ga, ga, ga. Wa fi. Ga, ga, ga. Mẹ wa ru wa kua. Mẹ wa ru wa kua. Wa ti gbọ. Mẹ wa ru wa kua. Ni ye AK-47 wa ni ya gbele wa. Orinmwẹ, erriọ a ma miẹn sẹ o. Zẹ ẹmwẹ ne uwa dee. Ibiẹka na na miẹn ma ka mu uhunmwu iran. A i miẹn emwi ne ibiẹka na ma ya mwẹ miẹn, ẹ i rrọọ. Iran na do gu mwẹ ku iku ọkpa vbe na, ọ ye ne iku ne a ma zẹ ku vbe ọkpẹn zẹ. A i miẹn emwi ọkpa ne iran ma ru imẹ, egbe wẹ mẹ. Baba, ẹo, wẹ ma khama iran wẹ mu ọmọ Osamuyi soja, ma khama iran. Brother, iran vbe ta sẹ vbe wẹ okhuo ne uwẹ gha re Boko Haram, wẹ iran mu ọmwa wẹ. Wẹ ma gele rinmwian edọn nẹ. Ọvbusẹ, mẹ na rhie owa erha imẹ, I na rhie ọghe iye imẹ lele, I na bu erha iran rrie owa, I na ya wẹ guan. Wọ ghi ta yọ, baba. Wa wẹ ne erha ta. Uwẹ a wẹ ne ọ ta. Baba. Uwẹ a wẹ ne ọ ta. Ugbẹn vbe a ghi miẹn nian wẹ, Iran ma ho ne iran rẹn do wẹ mọmọ iran tie Osamuyi. Ya khama iran wẹ ọ biẹ ọmọ Osamuyi vbe soja. Wẹ ne iran do wa khẹ mwẹ dia. Ya khama iran. Egbe werriegbe ọ khian. Ide baba. La ine yo, lahọ, lahọ. Orinmwẹ. Erriọ dia. Ọ gha si okhuo nọkhua nẹ ban, mẹ ọ do mu uhunmwu da ẹre. Ọkhun ne wa soko iran, soko ye erriọ mẹ jian wa, ma lẹ kẹ mẹ. Ugbia ta nẹ. Baba, gẹ. Ladian ma na. Ero wa ye ẹdẹ. Ladian ma rre. Ọ wa gbe iran vbe nẹ. Baba, lahọ, lahọ. Ne ya si okhuo nọkhua. Wa! Wa ni mẹ gbalọ wa. Wa ni mẹ wẹ ne ọ diguẹ wa. Come here, come here, come here. Wala. Ẹzẹ do a fi ni. Epa, hey. Calm down. Epa. Wa mi wa una. Unu wa ya kọ na, je me wẹ u mẹ wẹ. Mẹ. Hey, I wa tama wẹ, ọ ma na je gbese. If you do anyhow, you go see anyhow. Epa, ebo gunu. Wa fi na mẹ. Epa, ebo gunu ẹ. Ah? Iwẹ nu gunu ẹ. Mẹ. Wa dori. Adi. Mumia. Adori. Eso adori. Adi. Mudia, mudia, mudia. Ije, ije, ije. Ije. Wa dori. Ije. Epa, go relax o. Wẹ wa relax, rhunmwuda mẹ rre owa wẹ ma na. Ọna e Sambisa forest ne uwu yo na ya họn ko na gbele iran na viọ Chibok girls ladian. Ọna epa. Wẹ e territory na ma vbe ọtẹn mwẹ o. Mẹ. Hey! Hey! Epa, wẹ gba ti. Wa wẹ ni o, wa wẹ ni o. Ade, Ade, iwẹ unu diguẹ, diguẹ wa. Ah. Iwẹ unu diguẹ. Wẹ ni a kan. Oh, diguẹ. Mudia, mudia, mudia. Hey, wa bẹ, e mọ na. Ije mi, ije mi. Ai. Iwẹ unu diguẹ. Epa, ya rhie ju ẹkun. Ayo. Diguẹ. Diguẹ wa ni. Ayo. Ayo. Ọ wa wi yẹn. Then I. Ayo. The end on him. Una gbe ma, but ayo. Oh, we Chicago. Yeah, can I like Ayo. No. Chicago. Oh, Chicago na akpo, but Ọla wo wo. Ọla wo wo. I ma gha ye Chicago, we Chicago gha mu amwẹ. Ẹhẹn. Chicago gha mu amwẹ. Ẹ mẹ ta na Chicago hin gha mu ima na. Ọla wo wo. Mẹ. Hey! Ọna kpa. Epa, vbe mẹ wa tama. Avbe ugbẹnvbe ne u khin mẹ, wẹ erha mwẹ gie wẹ, ma na bi ma guẹ ne mọmọ. Ne mẹ ma wẹ ugbẹnvbe, ugbẹnvbe nọ. Ma vbe do wẹ ba. Mẹ. Ma bo jọ. Mẹ. Mẹ no control soldier Sambisa. So ya ẹ. Ne Sambisa nọ ni. Wa gie ma do ba mẹ ma, ẹ ma. Gi, ọ wẹ ima nọ, ne ma do ba ye ma na. Ọ wa ma. Gọe, ikhuẹki, emwa ni rhie ugbo, emwa ya te iran do gba wẹ emwa na mwẹ na. Iwẹ ni, iwẹ ni. Wa do bore wa, wa bore wa, ya kue wa kpa. Wa fi ma kere ma. Wa, ya fi ma. Ẹ, mẹ vbe ni ma je, mẹ ghi jo. Owa wẹ wa fu mẹ. Owa wẹ wa ma. Ẹ, wẹ ma. Ẹ? Ẹ ma, wa la wu, wa bore wa. Uwẹ nọ wa sunu na. Wa wa wẹ 20 frog jumping ni ma. 20 ọ khian wọ gba. Eh? Ẹdẹ ni. Ya wẹ, ẹdẹ ni na wẹ Sambisa, retire ni. Epa na Sambisa. Epa, do my own, ma wẹ. Yeah. Aya, bẹghe. Enu ma bi. Mẹ bi ka ma ni no win ma fi ebe akin, ma fi ebe akin. No, I wẹ. Eba! Buja, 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 ẹfiẹ, ẹfiẹ, ya wẹ, ya wẹ, ya wẹ, isun awẹ, wẹ nenu de, ade. Erha wẹ, ke ku wẹ ya gotọ. Epa, u ma ke ku wẹ ya gotọ, mẹ a su wẹ baba. Ya wẹ, ya wẹ, I ka wẹ. Wẹ mẹ na ye ma fi ẹ. Ma crack ẹ ba. Hey! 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 Ina agbọn a ma wẹ gbe. I tae na wẹ, vbe ọkpa ọ khian sẹtin suffer rre ne a wa ye na. Vbe ọkpa khian sẹtin gba ọghe emọ na mẹ. Vbene I tae, erha khian wẹ, I na wẹ ọmwa ne ọ sẹtin ru iyobọ na mẹ, I khian san wẹ sẹ, emwi ne I ta, I fi ẹre werriẹ, wa mudia ne mwẹ dee. Hey! Miẹn. Miẹn ya, mẹ ọ ya nu ya san wẹ sẹ. Miẹn. Ọ ma work. Ọ vbe fail. Ọ ma work. Ọ miẹn. Ọ wa mu a khian, ọmwa ne ọ khu uwa, wa gbe lọ. Eya wa nọ. Ọ wa mu a khian. Mẹ mu ne uwa, I kere na miẹn wẹ ọtẹn mwẹ ma sẹtin gba wu uwa. Ọnii nọ wẹ wa sẹ ma obọ nẹ, wa mu a khian. Epa, uwẹ ghe ma ma vbe ọtẹn mwẹ vbene a fi spiritual gun ẹn. Erha mwẹ mu physical one nọ rrọọ ne ima nọ. Ọ mu yi ma obọ, wa mu a khian. Right now, I wa try again. Mudia! Mudia, eh! Ọma, Dorcas, ẹ level. Ya level. Ekene bullet na fo, wa i dọlegbe a dee. Ya miẹn viọ ne uwa. Gie danmwẹ. Iya, mọ mu nian. Mọ mu nian. Eh? Isẹtin. Wa kpa. Ina o mẹ miẹn gbogbo. Afisa ko. Gbegbe na lọ sẹ bu mwẹ, ọ nọ kpa gbẹn aba ọkpa fua. Ẹ ma, ẹ yo wa. Ẹ ba kua, ẹ ba te kua. Do wa wẹ wo wa. Ariki. Why you wallahi trouble e don come po? Those children, I go cut am for their two leg, I go share am for different different places, wallahi. They come dey tell for your papa that kind thing. I dey very weak and dey very annoyed to hear that word say, even though say na Boko Haram, dem no fear. If we use dem show example, dem go dey fear when dem see Boko Haram. Kwai Allah. Ah, dan buruba banza. See, wallahi, oga, those children, na to find them go their house, make we cut their two leg. What do they wait for? Go dey go. Wa miẹn ne u na lẹ ẹre. A wẹ khian, dọmwa ne u lẹ na ẹre. Mẹ Osamuyi ne ovbi ọmọ Ege ne ọ rre otan Osa ne soja. Hey, soja. Ah, bros, lahọ. Bros, lahọ. I ma vbe ru emwi rhọkpa. Bros, lahọ, lahọ. I wẹ vbo? I wẹ vbo? Bros, ọ i wa rhie 2 days na, I ma ya aro kan iran. Ma ya aro kan iran. U na emwi ne ọ ma ne ọ khẹkuẹ. Kevbe ne iran na ya fi ota vbe akhuẹ, iwẹ ni, u viọ iran dee. Vberriọ, vberriọ, owa na, ẹguae. Bros, ota vbe akhuẹ rre egbe. Baba na, baba na, iran rre nẹ. Hey! Te mwẹ wa la wowo, I wa kakabọ rinmwian uwa. Iran na, ma gualọ iran, I ho ne uwa mu ne iran ima, anywhere ne iran rhirhi a ye, wa viọ iran rre. Mẹ vbe understand wẹ wa vbe rẹn otọ sẹ vbe ẹvbo na, la wowo. Ọ ghe settlement ne ọ rrọọ, problem irẹn dẹ rrọọ. Ma settle wa sẹ, ma understand. Dobọ rrọọ, ma ru vbene u khare. Ibiẹka ni gie ghẹ gbe, iran sẹtin do rhie sleepless night ne ima vbe ẹvbo na. Ma viọ iran guẹ. Wa. Baba, ma ru vbene u khare. Wẹ gie rẹ, wẹ siẹn ima. Ma yan ẹvbo na. Soja mu wẹ otọ guọ, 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 guọ. Ọ sẹ na ni bẹ ka na wa vbe a lẹ ghe ne ọ rre lẹre na. Odẹ na wa miẹn ọna mu. Ọ na do igho rrie vbe park, ẹghẹ na wa mu lele egbe a dee. Ye singlet yẹn ye do a gabu gabu lele, ma gbọ ra rọrọ. Ọ gbe ẹre evba. Zẹ yọ. Kọwọ, kọwọ. Kuyi, calm down, calm down. Eh? Wọn ovbi soja ni na, ovbi soja ni. Ne ovbi ẹre soja, ne ima gha ha vbe ẹdẹrriọ. Ẹmwata gele wa nọ confirm, ovbi ẹre gele wa rre soja. Eh? So, and then for what? See, no be lie o. Soldier, I go break person here. No be lie, I go break person here. Ah, for what? Na iwinna break uyi. Eh, ovbi ẹre soja ni, iran wa gualọ ima badly. Eh, iran wa do gas. Eh, go na stay here. Wa do aro wa mẹ. I go break person here though. No be lie o, no be lie o. Uyi ọna ọ ghi gbinna. Hey, ima kha ya kpa ye ẹvbo na rre. Ya ima ghi ro na. I want to leave this village now. I don tire. U wa kpa ẹvbo na rre? Ma kpa ẹvbo na rre. I no wan lose you, I no wan lose you. Mẹ i gu ma unu lose ma unu. Eh, ma rre ẹvbo na. Eh, ma kpa ẹvbo na rre, ima na dẹgbe a dee. Ima na rre do a tuẹ wẹ. Ọni ma sẹ. Ima na rre ẹvbo na. Wẹ nọ ni hin na. Ovbi soja ni ọ do mu ima, mu ima kpa, wẹ nọ ni mini na. Eh? Eh. Lahọ, wa ghi igho kherhe ne ima, ne ima ya kpa ye ẹvbo na rre. Ma gha rre do a tuẹ wẹ, igho. Lahọ. Ọ ghi igho ni nọ rrọọ, Monday by 4:30 wa rre. Uyi. 4:30. Uyi. Isoja kha na, mẹ ti sẹ egbe sẹ de Monday by 4:30 mọ. Uyi lahọ na, u ni kiri wa. Gbegbe nẹ na. Uyi. Ọma, ọma. Ma dẹgbe rre, ma zẹkẹ gualọ igho. U wa kpa. Eh, ma zẹkẹ gualọ igho. I no wan lose you, I no wan lose you. Ma do a tuẹ wẹ. Ọma, ọma. I no wan lose you. Power! Power! Soldier, you know, power! Ah, power! I go break person, no be lie o. I go break person head o. No be lie o. Power! Ah, power! I go break person head. Soldier, who no soldier? Power! Power, power wetin? Ma, power! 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 Mẹ. Power, where you power? Iyabo. Wẹ wẹ ne iran lẹ. Wẹ ma họn wẹ ibiẹka eva ni da mu yan egbe ni, iran ye vbe sọkpa, wẹ esoja gualọ iran. Sẹ hia ma rre vigilante, ma vbe gualọ iran. Ma họn sẹ vberriọ wẹ, wẹ ẹ ọ lọlọ iran eva. Iran vbo? Ẹ? Uwẹ, ẹ o, wẹ mẹ wẹ ẹvbo gualọ iran, iran na do tu uwẹ, wẹ na khian rhie akpa, wẹ zẹ ọmwa na dian yi. Iran wa dian yi, they waka like this. Good, good, good. Wo ni ba lọ do. Ọ de ma, uwẹ rhie iran lẹ ye owa. Yayi. Wẹ khama wẹ. Wa wa nẹ vbe erhunmwu. Ne ima miẹn iran viọ vbe uhunmwu vbe odọ. Ima ma na miẹn iran viọ. Uwẹ. Ọ kha ya hasa ye, ọ ne iran vbe ẹvbo na. Power! You fit beat me, power! Power! No be lie, I'll break person here. Power! Somebody will die here! Because you call us, somebody will die here! Power! Ah, power! You dey, no be lie, I'll break your head. I'll break, because you call us, because you call us, I'll cut your leg. The case. Power! Ah. Ooh, because you call her, okay, because you call her, because you call her, they make me, because you call her, eh? Because you call her, oh, because you call her, power, I go break person head, I go break person head o, the case. No call her come out again o, no call her come out again o, no call her come out. If you call her come out, if you call her, I'll break your head. Power. The case. The case. No call her come out again o. No cutlass. Cause don't wait. No cutlass come my house. See, you hold cutlass abi? I go cut your leg. I go cut your leg. You know me, but this na power. Hey! Hey, the last one, ẹ wa wa ru na. Brother. Ọ vẹ ru wa nẹ nia wẹ, ma na ma yan ẹvbo na. Ma ọ khian vbe owiẹ, ma vbe khian vbe avan, ma vbe khian vbe asọn. Ọ wa fo nẹ. Ghẹ, wẹ ka mu uwa. Wa te ẹmwẹ rhọkpa evba ni. Ọ ni ẹdagbọn wa rhie. Bros, brother, la wo. Guru ẹ, bros. Guru ẹ. Wẹ ka mu uwa. U bẹghe boyfriend uwa ni, ne ọ kpo dọngọ kua. Vbene tipa hin oka soro gbe ighogho kua puẹ puẹ. Ye power, power. Irẹn ọ khama ima ẹko wa rhulẹ la. Ọ ni uyi. Osa kpakpa irẹn o, dọ ye ra gbọ. She will betray the man. Epa, ma vian rre nẹ. Ugbẹn wa ghi vian rre nẹ nian, wa wẹ ne ima ghi khian rẹn. Oh, bros, ọ ta na ne uwẹ ne mẹ ma understand ẹ. Wa vian gha khian, imẹ ne ya ru, ikinu ekhọe wa vian rrie. A wẹ do ta sa wa vian rrie, wa na vian ba Boko Haram, ne iran ya set bomb vbe odọ ni, no wahala, imẹ ne ya ru. Baba, wẹ ne iran Boko Haram. Vbene uwẹ ya ta na na, problem rrọọ. Mẹ mwẹ ghi de vberriọ, vbene a na ya fian vbe ẹghẹ ne khian gbẹgbe, ma ru investigation fo nẹ, vbene ma khian khian rẹn, ma gu rẹn. Oh, bros, ma understand wẹ. Wa ghẹ gi mẹ, ma ni mẹ wẹ egbe ghi ne ọ sunu da iran. Yeah, let them go. Say bye bye to your father. Hey, oya. Wa si enu wa je. Wa si enu wa je. Wa wẹ wa ma miẹn. Ah.